тӀаьхьа тӀераш техкана. Эрзони бандашка наноша дахкина, тархаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Эрзони бандашка наноша дахкина, тархаш тӀехь дой ХӀинца сан къинхетам тӀебелли вайшимма, элира бах Аллахо. Шен къинхетам тӀебелчи, цо адаман елла йолу бӀаьрг нур дуй, цуьнан эхан аххе а ца кхаьчнера бах, цо хӀокхо йина Ӏамал шен ден мерах йолу бах. Эццу кхера а велла оцу пайхамаро: «О Аллах, хьайн къинхетамца вахийта ша дохко ваьлла, шен къинтӀера валахь», бохуш. И хӀумаш юьйцуш болуш, кхетий? Ахь всю жизнь Ӏамал йичи, хьан цхьа хӀума галдекъа, всё, хьан Ӏамал яйна гӀо. Кхетий? Цундела ты не имеешь права нахана. Къинхетамах дог ма дилла, боху буй къинхетам. ХӀай, хьо къинхетам, ас хьоьца цхьа а дог ца диллина-кх. Хьо ву-кх соьх дог диллина Ӏаш. Къинхетам бац кху уже. Со нехан нахаца дика ву, со хӀунда ца ву, бохуш, цхьа и ду а дуьйцу. Къинхетам балахьара, ахь со хьийзор вацара, эй. Хьуьлла хьан тонкий, хьуьлла цхьа тонкий. Цундела бац, хьо хьийзина а вац, къинхетамах дог ма дилла. Хьажа, юха а дуьйцу. Хьуна хӀун хаьа сан къинхетамца? Хьан хӀун бала бу сан къинхетамца? Вообще, хьан хӀун бала бу? Жоьжахати волчу Ас хьуна хӀун зе дина, хӀинца? Ас хьуна хӀун зе дина? Ас хьан хӀума лачийна, хьан ахча лачийна? Я хьан бераш ду хьуна? ХӀунда ас цхьа а зе диний хьуна цкъа а хьан даха? Ца дина, ца дина, тӀаккха? Ца дина, хӀун къинхетам буьйцуш ву, хьуна хӀун хаьа къинхетам хӀун ю? Хьуна хӀун ю хаьа, тӀаккха ахь иштта къамел дийр дацара. Къинхетамах дог ма дилла. И хӀун къамел ю? ХӀун? Цхьа жима ю, самавала а, тӀаккха. ДӀавала, короче, со бесполезно. Чего нужно так было? Боже, вот это хьалли тӀе тӀехьа. Спокойствие ца хилар уже цхьа подозрение яц. Просто, да, цундела ю суна вас юй вайн юкъе. Хьажал, хьайчунна тӀера хьо ца во, я когда тебе хӀара пен кӀай бу хьуна накъост аьлча, хӀан-хӀа, и пен Ӏаьржа бу баха. Хьайн зудчунна де, иза дакка, хьайн доьзалшна де ваьлла, со Ӏад вита. Цундела ас цундела ваьшшинна юкъа барьер хӀоттийна. ЛадугӀу, ас хьуна цундела барьер хӀоттийна. Всё. ТӀаккха хьо сан доттагӀа хуьлучара ваьлла хьо, хьажал. Хьо уже. Маршалла ду, Муса. Хьуна дика боху, хьо уже юкъа керта. А? Иша Хьажи вирда вуй? Ву, ву, ву. Суна со кхета ца хета, Кхин тема йийца хӀинца. Теший, ца теший. Ой, ас хьоьга хатта доккха тема йийца хьуна. Хьо тешар ву. Дирижер вац хьоьга тема йийца, ахь тема заводить деш. Гой, хьо ца теша, ца теша олу. Тховсехь вадина дӀахьур ву чу чохь вехаш, кабинет чохь вехаш. Понтифик. Цхьа хӀума ала веза. Маршалла ду шуьга массаьрга. Имам ГӀазали бохуш, цхьа учёный хилла, суфийский и самый первый проповедник ву-кх и, вали, шиичи, цхьа секта йолуш, батиничи, исмаиличи олуш заманахь, сельджукский, первый сельджукский халифат йолуш хенахь, хилла, Омар Хайями, уьш болу цхьана заманахь хилла бу уьш. Цо, цуьнан ученикаш цигахь цхьа медресе цара хьайиллина, дуьххьара хьайиллина, Назимия, цхьана цӀе йоккхучу медресе хилла ю-кх дуккха сотни лет просуществовала, до Османской империи, до начала Османской империи. Имам, хӀу ю и, Короче, визирь йолу, церан хилла визирь ву-кх, цуьнан цӀарах тиллина. Ну, цу чохь, цу чу кхайкхина кхечу, цунах Иракера, цунах хьавеана хилла, и столица, цу хенахь столица, уьш сунниташ хилла, столица халифата цу хенахь Исфахан хилла, это город в Иране, который недавно Америка бомбила, один из трёх городов. Вот, всякий, буквально пару недель назад чу бомбанаш тоьхна. Исфахан олуш. Цигахь и хилла церан столица. И оцу имам ГӀазалис, цуьнан ученикаш хаьттина цуьнга, иштта оцу исмаиличийн царна, церан цхьа секта хилла, хьол имамий, хьол стиглахь цхьа имам ву, цу хенахь седьмой имам хилла, ну, 12 имамов хила везаш. Короче, и Къуръан шайн агӀор цхьа трактовать деш, цхьа хӀуманаш лелош, цхьа ламазаш дан, цхьа, ну, шайн цхьа теория хилла-кх церан. ТӀаккха оцу уже вычислять беш, церан шайн рукопись переписывать еш, церан шайн ересь юкъе дӀа а йоккхуш, цхьа хӀуманаш лелош хилла. ТӀаккха, ну, суть в чём, оцу ученикаша хаьттина цуьнга, иштта, почему ты, что, не проигрываешь, или почему ты, что, споря, цуьнца до конца спор довести хӀунда ца йира, аьлча. Никогда не спорь с глупцом, иначе проиграешь, аьлла, цхьа дешнаш ду-кх цуьнан, оцу имам ГӀазали. Иштта ду, оцу Ӏийсаца дуьйцуш дерг дац, бесполезный вариант. Ӏийса, хьо Ӏовда ву боху, да, цунна, иза глупцом боху, цигахь именно оцу динех лаьцна религи тема яра цигахь юьйцург, хӀинцалц а массаьрца дискуссия, спорить, тола ма боккхара, кхузахь юха ма велира хьо аьлла. Цхьана ситуацехь и хаттарш и ученикашна дича, эццахь аьлла ду цо, глупцашца спорить ма де, иначе оьшур ву хьо аьлла. Со аьлла шуна кхетал, кхетал. Цхьаннеца спорить деш ма вац со, просто хьехар деш ву со, сайн вешига санна. Хьайн гучу кхетамца ахь муха до хьехар бохург ю, тӀаккха масийтта кепара масал ма далий. Ахь муха до хьехар, хьайга хьехар дала кхетам ца хилча? Хьо ма майра стаг ву, хьанна хьехар дала. Хьехархо ву хьо. Цхьа хӀума Ӏамийна ву хьо, цхьа Ӏилма Ӏамийна ву хьо, хьехархо ву хьо. Хьехар дина кхетта цхьа а вуй, цхьа а шиъ а билгалдаккха цхьа а ма дуй. Понтифик, ахь хӀун боху, араваьлла вара сан мотт. Хьехар дина кхетийна цхьа а вуй боху. Делан дуьхьа аьлча тешар ма вац, вообще кхета ма ца кхета, ахь хӀун боху. Хьо чувоьллина ма вац. Аллах варчура. Хьехар дина кхетам чу а цхьа а вуй боху цо. А. Суна-м за аьлла-м дац, сан ша метта. И дукха са дог эдар. Маршалла ду шуьга, вежарий. Маршалла. Маршалла. Ӏийса, и хьоьга мохь тоьхнарг мила вара? Ӏуьйкъа ламаз дина я, я Ӏуьйра ламазан кийча вуй хьо аьлла веанера, мила вара я хьоьга мохь тоьхнарг? Ламаз деш вуй хьо, Ӏийса? Кхо-диъ даьллачу хенахь мохь бетташ муьлхха те. Ламаз хан яц вайн хӀинца цхьа жима. Ах сахьт. Ӏийса, ламаз деш вуй хьо? Ах сахьт дисна кхин. Дела, 24 на 7 чохь а ву, миччахьа мохь тоьхча чохь а ву, хьо ламаз дан маца кхиало? Ламаз муха ца кхуьу тахана? Селхана араваьлла, 600 километр некъ бина хьан веана со, 24 на 7 чохь велахь. Ва тахана 1200 километр некъ бина сеццаш ву со, серло дено чохь ву хьан и. Со-м ца кхиало, и ламаз ду хьо ма ца кхиало те? А, ладно, и до, Ӏийса. Ӏийса, хӀокху чохь массаьрга ламаз де, син паргӀато, син, муха ду, син тем хир бу шуна бара, я? Къинхетамах дог ма дилла бах, къинхетамах дог ма дилла бах, Ну, син паргӀато хир ю шуна ламаз де, элира я, Ӏийса? Элира, элира. Ай, ламаз дечи кхин син паргӀато ца карош, хӀокху чу ца веача, кхин паргӀато ца карайо хьуна. Ас нохчо, ас цхьа а ма лоь. Цхьаъ бусулба дин чу валавой цо, цунна 100% лаккхара ялсамани хуьлуш ю. ХӀара вай дерриге спасать дан гӀерташ вара, мацах доьгӀна, цхьа къе стаг хилла бах, даима Деле доьхуш. Халкъах тарвехьа ша, нахах тарвехьа ша бохуш. 44-й год тӀедеача, тоьхна берриге цӀера бохуш дона, тӀоьрмиг хӀума бен хьаоьцуьйтуш йоцуш, ша берриге дона арабаьхна, дӀахӀоьттича ша санна тӀоьрмигаш эцна беггенахь дӀахӀиттийча, хӀай хастам хилларг ма ницкъ болуш ву хьо, элира бара цо. Со нах ца тарвеш, хӀара дерриге халкъ дона соьх тарди-кх аьлла. Цундела Ӏийса тхох дӀатарло, хьо дерриге хьайх тардан ца гӀерташ. Хезна хьо суна. Кхин цхьа хӀума, кхин цхьа туьйра а хезна суна, дукха жимаш дуьйна, ПирӀун ша Дела ву бохуш, короче, лелла волу, юха хӀорда кема догӀа а доьхна дона, аса хин бух ваха дона воьлча. И чуьра хьала а кхойдина дона, Деле шена хӀокху цунна къинхетам беха гӀерташ хенахь, малико дона, хин бух таӀийна са даьккхина бац цунна. Цо дехча важа хастам хилларг дона, цо цунна гечдер дара аьлла, Ӏийса, вайна юкъахь посредник вуй те, маца вай спасти дан гӀерташ. Не, цо хӀинца бохург дац, нохчо. Аллахьах къинхетам ма билла, муха бара? Дог ма дилла. Короче, дог ма дилла бохург хӀун ду? ХӀинца вай Нохчийчохь и ши тӀом дӀабоьдуш оцу гӀаскхаша, Аллахьах дог ма диллахь бохуш, хьо чохь Ӏийча, хӀун хир ду? И каждый снаряд иштта йиттина цара вай чу, Ӏийса, хӀун аьлла хета хьуна? Ахьа дуьнен чохь дерг дуьйцу, хьо вала а мега, лазо а мега, хӀуъу а хила мега. Вай и баккъал тӀаккха Аллахьах дог ца дуьллуш, со волчу Ӏад Ӏийча ваьлла-кх со, дӀа а ца эккхаш, схьа а ца эккхаш, я сайн къоман тӀе а ца хуьлуш. Де, ас хьуьлла Аллахьах къинхетам буьллуш бац, хӀун ю, дог дуьллуш бац. Бехк ма биллаш, цхьа забар ду. Ӏийса. Къинхетам вай къемаш дийнахь хилар бац, дог ма диллар бац. Ӏийса. ЛадогӀа, цхьа забар дагахь суна, шуна хеза хир ю, цхьа аудио ярх беш чохь. Цхьа гуттар а харц лелла, шайн ма-товла дац, шайн лелла волу накъост а, цӀеххьана иман чу а веана, тоба дина, маьждиг чу а веана хилла боху. ДӀа а хӀоьттина шайна ца хуучу кепара, ламаз дан хууш ца хилла, иштта цхьа хьала охьатоьхна шу, нийса ламаз, киг нийса, цхьа хьала ца Ӏуьйруш, нийса охьа ца дуьллуш, маьждигехь болчарна дог даьтта, цара маьждиг чуьра ара кхоьссина дӀавала хьо буьйху хӀума ю ахь. ТӀаккха маьждиган наӀарехь бӀаьргех хи даьлла Ӏаш хилла боху дац. Лакхара аз хезара боху цунна, хьо ара кхоьссина аьлла. ВогӀу цӀийза а цӀийзаш, иштта кхоьссина элира боху. Цара-м суна ца вуьту хьуна цу чу элира боху. Иштта хир бу, бац, ма ца бац. Дийнаш цӀена хила деза. Ай, ахь массо а боьха хӀума ма йина, бусулба ца хилча, ша ерг боьха хӀума ю-кх. Ӏийса ницкъ ца кхетам яц суна, Ӏийса кхетча хир дац. Ша цара-м со чу ца вуьту аьлла, мила ву хаьий хьуна? Маьждиг чу хаьа суна Ӏа боху. Маьждиг чохь хиларх верг цӀена вац. Ӏийса, дин дойзу хьуна? Цхьа жимма дин дойзу хьуна? Ислам дин. Жимма дойчух тера ду, хьадисаш деши а. Цундела Дукха жима волчарна дуьйна. Шуна хезна ца хаьа суна, суна дукха жима волчарна дуьйна, лахьти чу дӀавоьллича, ши малик догӀу бах чу барт хатта. Хьан да мила вара, хьан нана мила яра бохуш хаттарш дийр ду бах, хьан да, сан да Адам вара, сан нана Хьава яра, ала деза бах. ТӀаккха пуьчаш буттуш верг шен умматах вац аьлла бах Мухьаммада. ТӀаккха пуьчаш боттар ца хуьлий, суна сайн да-нана дуьйна, церан цӀераш хаьа суна, суна уьш гина, суна Адам мила ву ца хаьа, Хьава мила ю ца хаьа, вымышленный персонаж буьйцуш хазар бен. Ас пуьчаш ца бутту. Сайн да-нана Ӏадда а дитина, Адам сан да вара, Хьава сан нана яра баьхча. Пуьчаш буттуш ца хуьлу со тӀаккха. Да, дика карийна хьуна и система. Цуна, дика цуна обезьяна хьавелла ма ала бах и дуй. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду. ХӀара до доккхур дерг вац, справедливый, хӀунех динарг, мила вара и, цаьргахь боцчу безам, церан цӀераш ца хаьа суна. Турпала. Ӏумар бин Хаттаб хӀунех динарг. ДӀавоьллинчу хенахь и ши малик чу деана, хьо мила ву, хьан да мила вара, хьан нана мила яра аьлча, со-м ца Ӏар вара, шаьш муьлш дара алийша, аьлла бах цо бохуш дона. Со жима волчохь дуьйна хезна суна иза, дегӀе гӀехьа зуз дохуш, оццул боршам хилла, чохь хӀунех дина, муьнех дина. Оцунна тӀаккха ала дезаш хилира хаьа ца хаьара, и Мухьаммад массо а ша вегге гина волу. И воьлхучу хенахь дуьйна, цуьнан кийрара дог доьлхучу хенахь, цунна тӀаьхьахӀиттина бохуш болу асхьабашна тӀехь цуьнан кийрара доьлхуш долу дог дуьйна хезаш хилла бах бохуш, цхьа истори, цхьа туьйранаш ма дийцара. Цунна хууш ца хилла, Адам а, Хьава а цунна дойуш ца хилла. Шина малике хаьттина бах цо. Со-м ца Ӏар вара, шаьш муьлш ду алийша аьлла. КхидӀа тӀехь, хьо вижина Ӏуьллуш волу паччахь вуьйцу ахь, халифа? Послаш баьхкича, паччахь вуй ца хууш, цхьа бомж ву моьттуш, цуьнца къамел ца деш. Ну, суна вуьйцу хенахь, мила ву, бин Ӏумар Хаттаб вуй, мила ву, хӀунех динарг ву бохуш. И ву, и ву. Во, во, во. Цунна тӀехь хууш ца хилла, Адам, Хьава, уьш муьлш бу хууш ца хилла цунна. Ши малик тен деана хууш ца хилла те цунна? Дика къомал а оьзда Ӏаш хилла те чохь? Цунна ийман сов тӀех чӀогӀа хилар билгало ю бохуш дуьйцу цара. И маьӀна ду сайн. Сов тӀех ийман долуш, цаьрга барт хаттан тӀаккха вукхара вовшех хьажа, вай ма тамаш хӀума ду хӀара, вай хьуна хаттар дан даьхкина, хьуна жоьпаш дан даьхкина шаьш ора иштта, иштта хьадис ду, цунна кхочуш иштта ду. Цунах цер ю, догӀуш ша забар ю Ӏарбоша. Ша валле, и хаттарш шен жоп далур дац аьлла, цхьацца яза а дина, цхьана тӀомкӀал, цхьа цӀе язйина, вукху тӀомкӀал кхиниг йиллина, тӀаккха ворхӀ тӀехьа чу кхин цхьа цӀе, кхин цхьа, иштта, горгум тӀехь цхьа цӀе йолуш ворхӀ тӀехьа йиллина цо, вала а велла, барам чуьра юха, и дӀа а веллина, барт хатта, ши малик тӀедаьхча, хьан Дела мила ву аьлча, бакъахьа тӀомкӀалара хьала а яьккхина, Дела ву аьлла боху, тӀаккха хьан пайхамар, я хьан дин хӀун ду аьлла, шолгӀа тӀомкӀалара хьа а эцна, ислам дин ду аьлла, тӀаккха хьан пайхамар мила ву аьлла, ворхӀ тӀехьара и шен и цӀе хьаэца ворхӀ дича, и этикетка яц, и хьа а яьккхина, и тӀера английский букваш хилла, CGC аьлла. Иштта жоп делла цо. Дакъасан хьаьвчунца пуьчаш боттар хьокъехь ма оцу динехь, ахь деш долу тоьшалла дуй, Дела вац, АллахӀ воцург аьлла. Ахь деш долу тоьшалла дуй, ас тоьшалла до, Дела ца хилар, АллахӀ воцург аьлла. Оцу меттехь уже харцонца дӀадолуш ду и дин. Хьайна хууш доцу долу хӀуманца тоьшалла деш хилар. Муза Мухьаммад пайхамар ву аьлла тоьшалла до ахь шолгӀа. Шозза тоьшалла деш, хьайна хууш доцу долу хӀуманца оцу пуьчаш тӀехь дӀадолош дин ду иза, иштта оцу пуьчаш тӀехь чекхдолуш ду и даимна. Я кхин цул тӀаьхьа, ахь оццахь хьайна хууш доцу хӀуманца ахь дина тоьшалла тӀера хьа а лаьцна, цул тӀаьхьа хьо хьайна луъучу кепара дӀалело йиш ю. Иштта ду и дин. Дин делахь ву, делахь боьхалла ю иза. Делера хӀума дац цигахь. Далла тӀе харцо кхоллар санна хӀума ду и бусалба дин ду бохуш долу, и боьха дин, и Ӏарбоша кхахьбала. Иштта харцонна дӀадолуш дин ду-кх, Ӏийса, муха хета хьуна? Ахь диний, тоьшалла диний ахь? Ӏийса, къар ма лолахь. Хьайчунна тӀехь чекхвала. АллахӀе къинхетамах дог ма дилла. Полный вперёд. Но настаивать ма де. Хьайна дита и хьайн дин. Дика дуй, и АллахӀе дин, и ша хьайна леладе для себя. Со Ӏадвита, Ӏийса, боккъал. Хьайх дог ца доккхуш, хьайх чам ца боккхуш. Хьо дукха везаш хилча, хьо Делахь дика кӀант ву-кх бохуш хилча. Цу тӀехь тоам бай, суна накъост хилий, хьан волахь веле. Хьайн дин хьайна ма товлийла, ас лелош дерг. Ӏаддита, ас сайна лелош ду и. Дала сайна делларг. Со Ӏадвита, ма хьийзаве. Хьакъ бо, цигахь проброс муха ю хаьий хьуна, хьайн къомах волуш ву бохуш дац, эш шу хабарш юй. Да, да, да. Иштта проброс ю цигахь. Бусалба вац, ахь нохчи вац, хьайн къомах дӀахедаш ву. Со вац къомах дӀахедаш ву. Шаьш бусалба ду бохуш ду, шу ду. Со къомах дашар ца деш лелаш ду. ДӀахедаш со къомах. Шаьш бусалбанаш хила атта, шаьш нохчи ду ма баха. Нохчи вац, мохк бита, ягӀитта аьлла цо, ягӀитта гӀамашко дӀавоьду, и бусурманаш болчу. Бита нохчийн мотт Ӏад бита ша болчу, нохчийн мохк Ӏад бита. Боккъала ялсаман кхочур вац хьуна, Ӏийса. Ахь со мел хьийзош ву хаьий? Айхьа дийриг бохуш. Хьо жоьжахати вур ву. Вай къинтӀера ца долахь, вижа каш дац цунна. Ӏийса, бала, цхьа хаттар дийр дара ас хьоьга. Делан дагӀа чохь ладоьгӀуш, хьоьга ладоьгӀуш Ӏаш ву со. Действительно, чӀогӀа цхьа спокойно дика кӀант ву хьо. Хьо иштта действительно дика кӀант ву хьо, я коьртана гӀайгӀа дика галваьлла ву хьо, я мичахь баьцна, ву яри, Закан-Юьртахь ву хьо. Эцунна тӀаьхьа ца кхуьуш, со-м Ӏер волуш ву. Под Авлия Касинте. Бурсаговс Ӏамин ву те? Так, коьртана галваьлла ву вац, суна хӀора ма дац со галваьлча, я хьуна а хӀора дац. Ну, наха хьо дӀатеттинехь, уже хаа ду хьуна хьо коьртана галваьллий. Айза, мел Ӏовдалчунна ша Ӏовдал ца хеталуш, цхьа хӀума ду-кх. Наха дӀатоттур вац хьуна, хьо, царна пайде мел ву, хьоьгара яла хӀума яцахь, тӀаккха доьгӀна дуй, къаьстина вовшахгӀойтур ву. Дера ву хьо мел чӀогӀа ракам латтар, царна пайдехь вац хьоьгара яла хӀума яцахь. Ахь деш долу маши, ахь деш долу. Дела вазвара долуш ду-кх и, примерно вай цӀахь тахана суна гуш дерг, хьо цӀа веанчу хенахь, хьоьгара шайна хӀун пайда вер бу, хьоьгара шайна хӀун хир ю? Хаьа, хьуна гонда хьийзар бу хьуна уьш, хьоьгара шайна яла хӀума йоций хаьа, Ӏо дика а ца еш тхуна, кхуьуш волу дӀабоьлху уьш. Хьан ял хӀума йихийча дац, и керста а вац, гӀазкхи валахь. Оцунна а иштта дика гӀазкхи вахьа, иштта Делах тешаш вахьа, ший кепара, Ӏийсах тешаш вахьа бохуш, и хабарш юьйцу, и оправдывать дийр долуш, дан а деш. Ас муьлхха гӀазкхи гӀолехь ву-кх, пайдехь хилчарна. Хьаяа хӀума хилчарна. Кхин дӀа. Иштта яс хоьхкуш ву. Пантихи, хьажа, кхин а нах бац хьуьл меттахь охкуш берш. Дагца ламазаш деш бу бохуш, бӀаьргаш, бохуш. ТӀаккха, Ӏийсас, хӀан-хӀа, обязательно хаза юьхькиг ша яга а эцна, сужда дар, хьалтаӀар, вахаар, эттахьад дешар. Хьале вахьайтаӀ дезаш ду-кх дегӀ дуй? ТӀаккха а меттахь Ӏуьллуш цо, шен даггара деш ву иза, бӀаьрг нурца иштта. ламаш деш нах ма гина суна. ГӀант тӀе охьаховший, я шен голаш тӀе гӀайб буьллий, иштта ламаш деш нах ма гина суна. Ӏийса, ахьа ло цунна жоп хьоьга. Иштта, хьо тонгаш велахь, хьо хьалагӀатталуш вац, цхьа мегаш ду-кх иштта, коьртаниг и ца дитар ду-кх. Шен-шен ламаз дан деза. Хьоьга мотт бийцалуш бацахь, хьайн дагахь дина дан дезаш ду. Ахь тӀаккха со ворта тӀера лаьрра юьхьар воьттуш ма ву. Дера вац аса, тонгаш вахь. Иштта мегаш ду. Хьайн могушалла далахь. ТӀаккха иштта цхьа къинхетам бина, иштта цхьа суна накъост хилла чекхвала йиш яц? Ахьа-м соьх хьайна мостагӀа ваьш ву, на самом деле. ХӀунда аьлча аса-м цхьа мостагӀа хила ма ца бо, хьуна хуьлуш ву ас, хьо аьлла цхьа а вон хӀума ма дац. Вон хӀума ма ца бара. Постоянно и капать дича, капать дича, айса дийр долу кхана. Вон ду, дац а, дуьйцург вон ду, дац, хадал кхетам болуш ву айса. И хӀума дустал кхетам болуш ву хьайна, тӀе дечу къамелан я вон ду, я вон дац аьлла, оццул кхетам бу хьоьга. Ахьа дечу къамелан. Сайн онда кхетам бу ца бо. Къомах дӀа ма къастийша бас. Уьш тӀе жима къам ду. Шу цхьа дӀакъаьстича вайн зе ма дуй. Къомах къаьстича муьлханиг ву? Ламаз дан деза боху. ДӀакъастар дац. Со сен къаьстича сайн къомах дӀа? Аса къам къам долчу дӀадалан кхоьруш ву со, масала, шабаш Ӏарбой хилла, гӀазкхий хилла дӀабахарш ву со, нохчий хилла вай бохуш ву. Со хӀунда ву сайн къомах дӀакъаста гӀерташ ву? Со цхьа деш валар, хьадис, аят далош дуьйцур дара, иза хӀунда ца хаьа, шуна хаьа, иза хӀунда ца хаьа. Дика болх хилар бохуш ву со. Ӏийса, хезаш вуй хьо? Ну, кхана Ӏуьйранна примерно хьо ялсамане, хьо ялсамане вохуьйту оха. Ну, хьо ялсамане воьдучу хенахь иштта жоьжахати чохь берш гайта а гойтуш, иштта чухула чекхваьккхина, иштта дӀагӀур ву баха. Иштта чохь тхо, короче, нека деш хьайна гича, вайга хоттур ма дай, церан къахета хьуна аьлла. Къахетар дуй хьуна тхох? Ду дера, суна хӀунда ца хета? Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Гина доцуш волу хеташ ма ву со шух. Суна хаьа хьо тхох дог луш долу чохь вуй. Дала сий дойла, Дела реза хуьлда. Дика кӀант вара хьо. Харцахьа вацара, дика кӀант вара хьо. Ас Аллахье ма вара, вуьйцур ма ву хьо, сера. ХӀумма дац, хӀумма дац, цхьа жима хан яц вай имане валор ву хьуна. Я вокху вай мо бара цо. Либо она меня в суд поведёт, либо ЗАГС поведёт, аьлча, суд не надо, аьлча, сам не хочу, бара цо, Кавказская пленница чохь. Цундела я вай сен воккхур ву хьуна, я вай дехьа догӀур ду хьуна, я хӀеча, я буга де хьуна, суьрташна ден цхьаъ хила ма деза хьуна. Харц дерг дийца йиш яц, я дуьйцур дац бах цигахь. Аллахьина хьалха. Ас ша ма вара охьавуллина, воккха стаг со дуьнен чохь хьийзина хьуна. ХӀокху къизал ялийнера аьлла бан. Дела да, ас кхин хьийзош ма дац шуна, нагахь висталар бен. Са ма долу, Ӏийса, къамел дац хьуна, ас бакъдерг аьлча, нагахь оьгӀаз воцчу Шелахь дуьйхьа къамел ду ас, но ас къинтӀера довла доьху, цхьанне бакъдерг аьлча, сайн жизнехь дуьйхьа халахетар ца дан хьожу со. Вай яра. Селхана буьйсанна, до цхьа стоянкехь цхьаьна нисделира тхо. Суьйли бара цигахь. И цхьаъ гӀунки вара, суьйли бара уьш, короче. Юха тхан чай-пай еш охьакхевшина тӀаккха. И, короче, и дин хьахаво, и массо а меттехь, иншаллах, машаллах, вай Ӏумар бин Хаттаб, ва хӀун яхдина, мин яхдина, короче, юмаш дуьйцуш. Цхьа хӀума доцуш, соьх дуьйхьна, мусульманин вазваьккхира цара. И действительно, йо, чохь и халифас а, цара дуьйцуш долу хьадисаш дац, чохь мел дуьйцуш дерг, и ша дерриге хьадуьйцуш бара кхуьш. Ас бах, тӀаккха и нийса хетий шуна бах, сайн собар деш дан бах. Кавказ дам дацара шу бах, Кавказ ду бохуш ма дай шу. Нийса ду и, о, ты что, так не говори, бохуш. Цул хӀинца вайна осанна мел хеташ долу и хӀо чохь дуьйцуш долу, и церан хьадисаш тӀехь ду бохуш долу хӀумаш, и хӀумаш дуьйцуш бара-кх и суьйлий соьга. Вай Ӏумар цара вийцина, и къемат де дара цара вийцина волу. И воьлхуш, цуьнан кийрара дог доьлхучунна, цунна тӀаьхьахӀиттина боьлхуш болу асхьабашна тӀехь хезаш. И дукха вилхина, короче, хӀара бӀаьрг кӀелонаш, дегге кӀагнаш тӀаьхьахӀиттина. Эццул чӀогӀа Дала дуьйхьна шена хаам бина. Ялсаман чохь хьуна отдельно, короче, дуьйхьна кабинет делла. Эццу чохь хӀун яхдина гуреш бу, дай и гуреш дуьйхьна пайхамарна гайтина бах. Цуьнан кабинет шайга иза чекхвоккхуш, иза бохуш, иштта цара-м дукха хӀумаш дийцира суна. Халифина-м кхаъ ца хаьа цара дийцина долу хӀумаш. Халифе цхьа жима волчун информаци дӀалур ю аса. Доцца аьлча, и цхьа осал, и вай мел ца догӀуш долу хӀумаш, и ша дерриге а догӀу, цхьа чӀогӀа дозаллехь дуй. И дегӀа тӀе шайн и дегге и чоьш ира тӀехь хуьттуш, и цхьа дозалла хеташ дуьйцуш бара-кх уьш. ТӀаккха хӀун дуьйцур ду ахь? И хӀора къомо шай-шай гӀиллакхаш, шай-шай амалш яц. Царах тера. Цундела ма дай хьоьга, Ӏийса, хӀо чохь бохуш дерг, вай къом, вай гӀиллакхаш догӀуш ма дац и, хӀара хӀумаш шош муха дуьйцур ду ахь, хьайн деге, ненеге, еш-веше? Дийца оьшуш дац уьш. Хьан дийца ца дийцича, ламаз дан дӀа ду-кх вай тӀаккха. Ламаз де. Дийцинарг Ӏаддалийта ламаз де хьайн, нохчийн гӀиллакхаца догӀуш дерг. Ас дӀавоьдуш лаьтташехь доккху и. Иза мегаш ду. А тӀай тӀехула волчунна хӀун олу ахь, Ӏийса? Цхьа хӀума ца олу аса. О, гой, хьо уже, хьо вообще ах иман да дац уже. Суна дукха хӀумаш хаьа, суна хьорш-м тоьхча ву ала деза а хаьа, тӀай тӀехула волуш ву ала, суна дукха жимаш дуьйна Ӏамийна юмаш. Ахчо. Кешнаш. Кешнашка тӀехволуш хӀун доӀа дан деза ала цуьнга? Кешнаш тӀехволчунна ас, нохчийн кешнаш тӀехволчунна ас дикка дуьхьал лезгинка йохуьйту, гӀазкхийн кешнаш тӀекхаьчча дуьхьал дӀайоккху. Вайчеран самукъа даьллачарна вукхеран шен Ӏаш дерг хилахьара. Э, Ӏийса, цӀенна лелош вац хьо тӀехула тӀе. Хьайн дин. ТӀай тӀехула волуш вала деза ца. ТӀа юха дохара Ӏуьйре сурт тӀай тӀехула муха вала веза хьо? А, Ӏийса? Хьо муха вала волу сурт тӀай тӀехула? Ноча. Вай тӀе муха бара цо? Вай тӀехула дили тиллина тӀай дацара, дӀа чу ботта бара. Иштта. Не, шиш къаьркъа а эцна, юьстах а бан, тӀай кӀела а бахана, ваха ма хевшина уьш. Кхоъ хилла уьш, цхьа шиш къаьркъа эцна, дакъа а лаьцна цо, тӀаккха и бусулба дин дуьйцуш, бусулба дин, ва хьарам ду, къа ду, сурт тӀай дехьа волуш бохуш, къамел деш. Хьай дӀавала, бовла, вайна тиллина тӀай дацара, чу ботта. Эр вацара, Дала гечдариг, Хожа Бавди. Гелгнар вара ма вац цунна, церан вели кхийса дукха. Иза ваша зӀок цаьршимма ма вара, ма арара, шаьшна охьахий, типа, молуш вала, кеп хӀоттийна волуш. Делахь ма къилахь дуьйцур ма-лара. Ма хӀара хилла, ва и хилла, важа хилла, къематдийнахь сурт тӀехула, дуй сурт тӀехула валур вац бара. Вара делахь бац, ваьш тӀехула валийта теллина тӀе дацара иза. ДӀа чу ботта аьлла цо. Мацах дуьхьал шайтӀа ваьлла бах. Молле бетош сецам хала дацара, и молуш болу нах бу-кх хала аьлла. И хӀун ду аьлча, валлахӀи, и къурчо ма баьллинехь, и Деле ойла яа шегӀош амал гӀад дойкъу цара боху. Ткъа интересный хӀума дийцинера суна цуьраш. ХӀинца и дага ца догӀуш Ӏаш ву. Сайга вийлина сан кхаьрдира цунах. Тхуна ца дуьйцахь. И дагадаийта гӀерташ волуш ву-кх иза, со дага ца догӀуш. Памятник гӀехь галъяьлла, чӀогӀа памятник ма яра. Годы своё берёт бохург ду-кх. Бакъдерг аьлча, Ӏийсан дукха ойла йина дац, хӀара имане муха гӀор вара те бохуш, хӀокхунна дукха ойла йина гӀехь коьртан гала волуш ву со мукъ. Ван вай кертара варара, эс кертал дехьа а иккхина, тӀехула схьахьоьжуш дог этӀа-кх, сехьа ца волуш. ТӀулгаш лаьстош ба? ТӀулгаш лаьстош, хӀун дайна. Ше дерг дика ду хьан, и цхьа хӀума вон ду хьан бохур ба. Вай цец а ваьлла, хьан ала, хӀун ду шегахь долу вон хӀума? Аьлла, ша хьаьсташ хаза ма хаьттий цунна, хьажа, Дела, ша дерг дика ду-кх хьан, цхьа хаза хаьттах цунна. Но и цхьа хӀума вон ду-кх хьан аьлла ба. И ца олуш, и хӀун ду ца олуш. Хьийзина цо и. И бохург хӀун ду? Хьан дерриге вон далахь, цхьа дика доцуш вац хьо. Хьан дерриге дика далахь, цхьа вон доцуш вац хьо. Эса. И ду цигахь дерг. ТӀаккха хьан дерриге дика долуш хьо, хьан цхьа вон и гучудаьллачул тӀаьхьа, хьан йина Ӏамал а, хьан диканаш дайна, всё, дӀадовла уьш. Хьан дерриге вон долуш, хьан цхьа хӀума диканиг гучуделира-кх, ахь мел дина вониг тӀепӀеза дайна хьан. И ду цуьнан маьӀна, кхетий хьо иза? Иштта хьал ду хьуна дахарехь. Ахь дуьйцург вай вай нохчийн хӀума ду ахь дуьйцург. И цигахь иштта ма ду. Вай? Дукха жима волуш дуьйна, хьуна хезар дуй, суна хезар. КӀентах ледарло ца яьлча, ойла а хилан кхерам бу олуш, цхьа хӀума ду-кх. Метте ледарло ца яьлча, ойла а хуьлуш вара-кх со олий, тхо кегий долуш забарш йора-кх оха. Цхьа ледарло йоцуш цхьа а вац. И баккхаза. Ну, и цхьа жима ледарло ю, Ӏийса, ма дац, хӀара ларт валор вара вай. Иштта, действительно. Ӏийса, кестта Астрахане хорбуш ша ваха везаш ма вац хьо? Вац, вац, хорбуш лелош вац. Ахь хьаста элира-кх ахь, Астрахане ваханера. Хьала лелла со цига. Ткъа тахана 600 километр некъ мича бина ахь, суна хьатана 600 километр вай цӀера Астрахане моьттуш ву-кх со. Астраханехь вац хьо? Пятигорска вахана. А, Пятигорск 330 бен яц. Я, туда-сюда, туда-сюда лернайрехь. А? ТӀаккха дона 660 хуьлу. Сов йошу. Хьо Аьсано границехь хӀара ву, со кхин жима дегӀо волу де, сай 30 километр тӀе тоьхна кхин ас. Пятигорске Ӏаш ву бахарехь, Ӏийса? Пятигорске вахана яра ша бац. Ӏийса, собар де, Пятигорске хӀунда вахана яра хьо? Аптека йогӀул. Мализаев ца кхийтира хьуна цига? Аптекехь керла хӀума ю, Ӏаш ма ца ванера, Ӏийса. А, перевозка ван. А, перевозка шаьш ву. Со Пятигорскехь доьшуш хилла. Хьо сан коллега ма ву тӀаккха. Ву дера, цундела муха ву догӀуш. Ара гучу волуш ву ма вара. Ас цундела ма боху, вай вовшах кхетар ма ду, Дала мукъ лахь. Сауна чохь ерг евзий хьуна, и цхьа йоккха стаг? Шорта зудабераш ду цо. А вара хӀинца. Къоман къайленаш гучу ма яха. ХӀокху доцуш ма дийца. Со мел нийса новкъа ваккхарш ду шу гой хьуна дуьйцург. Хьо кхоччуш имана ву вац, хьо проверка еш ву иза. Фейс-контроль олу цунах. Ӏийса, хьо дуьйцург ла ма дехалахь, хьо галвоккхур ву, бусулба нах ца беза хьуна вообще. Бусулба нах безар царна, царна хӀуманна тӀехь оьгӀаз бахана бохуш, метта бохур бу. Делахь, сан дукха жима волчарна дуьйна цхьацца хӀуманаш дуьйцучу хенахь, иштта цхьа тӀе ойла йича, со тӀаьхьа ца кхуьуш, йо, и хатта волавелча: «ДӀавала, дӀасацахьа хьайн бат! ХӀокху доцург ма дийца!» Алара, вай, тӀаьхьа ма лара суна дӀаса, бага гӀатта а ца витарх. ХӀинца баш соьл баккхийна бисна бац аьлла, тӀе праваш качать волалахь со. Вай, хьо хӀинца-м сеца а лур вац. Баккхийчара боху. Ӏийса, шайн ирс де ду шу дуьйхьна со эцу республикехь муфти воцуш. Я шу юьртахь юьртакъеда воцуш. Керла юьртакъеда веана хилла цхьана юьртахь. ТӀаккха и старыйниг вац эцо, керланиг представить веш, юьрт хьагулъелла. А юьртахой, со хӀинца дӀаволуш вара керла, юьртакъеда а веана, хаза, хӀокхо аьлларг деш, дӀаӀе. Вай хӀинццалц хаза дика Ӏийна, хаза вай дийнахь дуьйхьна кхоъ ламаз а деш. Вай вукху керла веанчо, ю дуьхьа дуьйцург аьлла. Кхо ламаз тов аьлла, пхиъ ма ду уьш аьлча. Ас хӀинццалц кхоъ дайтина хьуна, ахь потихоньку пхиъан тӀе балора аша элира боху. Цуьнан бен. Ас, я дуьйхьна, 50 дуьйхьна ламаз тӀе далор дара хьуна шу, я цхьаллиг вай цхьаъ ца дойтуш охьадиссор дара хьуна шу. Дуьххьара 50 ду ца бахара уьш вайна тӀедиллина? Делахь бала, и ойла еш Ӏийна кхин со и. И вай кхоьллина волу, массо а ма хууш волу цунна и вайга и уьш далур дац, далур ду, далур дац ца хууш ца хилла те суна. Яа ца еза, мала ца еза, вижа гӀатта ца веза. Я эцу хенахь яа юуш, я дӀабуьйш боцуш хилла те нах, юуш боцуш. Цо тӀедиллинехь дан дезаш ма дара уьш, цо къинхетам бина-кх вайх, тӀе ца диллина. Пхиъ а хала деш ма ду. И Дела реза хилийла эцу АллахӀина тӀаккха. Эцу Муса дуьхьал ца кхетта. И къинхетам вайх бина волу. И Муса дуьхьал ца кхетта, и 50 ламаз тӀе а лаьцна, хьан вухуш хилла-кх и? Ли? Да. Муса дуьхьал цо тоьхна ма ву. Проверка еш хилла эцунна. Вайх къинхетам беш. Ас цхьа 20 шо хьалха хаьттинера и, вай Адам, Хьава хьадевлла хилча. Мила вара и, Къаим ма, муха бара иза? Къабил, Хабил, гӀерта. А, и шиъ цхьаъ коьртах тӀулг тоьхна, цхьаъ коьртах тӀулг тоьхна вийна бах дуьйхьна, шен чул кӀа дуьйхьна, цо дӀадийна долу цуьнан дика хьал даьлча, иза зависти бохуш, короче, дара-кх и. ТӀаккха цхьа йоӀ ца хилла, слушай, бах ас и, вай хьанна хьадевлла ду дӀаса аьлла, хаьттинера ас. Цхьа иблис кӀорни, короче, даийтина хилла бах. Цунна тӀаьхьа ю баха, Адам Хьава тӀаьхье ю бах. Короче, дон, ши цивилизаци ю бах хӀу дуьнен чохь. Человеческий, сатанический, я ши цивилизаци ю бах хӀу дуьнен чохь тӀом беш ерг. ТӀаккха и дуьххьалениг хьалаьцча нийса ца хуьлу, шолгӀаниг хьалаьцча нийса ца хуьлу, муьлханиг, муьлхачарна юкъа воьдуш ву те со бохуш дон, тӀаьхьа ца кхуьуш ву-кх со. Иблиси кӀорне хьаваьлла хилчи, нормально ца хуьлу иза, инцести дон тӀаьхьена хьаваьлчи, тӀаккха нормально ца хуьлу иза. Мичара охьавоьссина ву те со? Инцест вуй вайн вообще? Дера, хӀа. Деда, денана, ненана, нен да хила дезаш ма ду цигахь, а церан хила ма бац уьш. Оцаьршинна ши кӀант бен хила ца хилча, кхоъ хила бохуш дуьйцуш, шиъ хила бохуш дуьйцуш. Ну, тахана оцу чохь халифас дон 10 йоӀ, 10 кӀант хуьлуьйту, тӀаккха а ца нисло-кх иза. Вообще, сан валайн, со, короче, хӀокху планет Земля тӀера вай предкаш хуьлуьйтуш вац со. Вай до цхьа кхечу галактикера, и корабль догӀа а до, охьа а эгга, хӀокху акхарошна юккъе нисделла ду вай. ХӀара акхаро лар тӀе ца яхкалуш дон, иштта тӀом беш хьадогӀуш ду вай. Короче, хьан ойла космосехула дӀаюху, соьха меттавалур вуй те? ТӀурненехула дӀаюху. Дера. Хьо дуьнен тӀера ара иккхина дӀайоьдуш ву хьан ойла. Вот и как раз и мишта ду хаьий хьуна? Вай тӀехула дийлийта тиллина тӀе дацара иза дӀа чу ботта, боху, эс тӀе доху дерриге а. Ух, я Дала къинхетам бойла вайх. ХӀора стаг шен-шен корта бу. МеттадогӀур ду вай Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. И Делан дика вара, шу посредникашна реза вац со, эли бахарх там. И посредникаш бац дика. Ток дӀа ма ца ели вай. Ӏийса, чохь вуй хьо? ДӀавижи моьтту суна, я Ӏуьйра ламаз дан ваха моьтту суна. Акха борз, хьо вуй хезаш? Иштта со Ӏадда а витина, дӀа а доьлхий, дог этӀо-кх аша сан. Лоьхург дӀавижжина чу даьлла чу веана вара со. Юха а свет дӀаяьлла вай? И бахара аса, свет дӀа ма ца яьлла бохуш, мохь биттина, биттина, кхин цхьа а вист ца хилла Ӏаш ву-кх со. Я свет дӀаяьлла, я набарш кхетта. Ӏийса ламаз дан ваханчух тера ду. 20 минот йисина ма элира цо. Хилла, хила мега, ламаз деш хилла. Ӏийса, тхуна доӀа делахь. Тхо доӀана юкъа лацалахь, Ӏийса. Диц ма делахь. И свет дӀаяьлла аьлча, дагадеана хьуна суна. Канал и. Суна дага ца догӀу аьлларг дацара. Хезаш вуй со? ХӀаъ, хӀаъ, хезаш ву, хьадийцахь шу ду шу. Шай дон, догӀу цхьана а уллехь, короче, дон, йоккха сват бар яра бах. Цуьраш дийцира суна. Йо, дика дӀайоьдуш сват ба йолуш, короче, ток дӀаяьккхина хьалха. Ва тӀаккха ши бӀаьрг баьлла дисина до хӀума доцуш. Юха дӀа, подстанци, мацстанци дӀабойту, дӀабойту хӀума дечу, короче, хӀун яхьа дина, обрыв, цхьа проводов, къаьхьа, короче, кхана. Кхана бен хир яц свет, короче, аьлла, дог догӀана хьалха кхо гӀайра. Я хӀун дийр дара те, дӀа са, юха догӀу кхин лакхара цхьана а уллехь, цхьана, короче, ток йоккху мотор бу, и мотор бан беза вай аьлла, цига бахана-кх. Юха вукхун мотор, хьа а эцна, вир яц. Вирин букъ тӀе, короче, и мотор дӀа а бихкина, эца а олийра, короче, мотор охьабохуш, вохуш хилла бан и шиъ. Делахьара эрна, хӀара вай дӀа а хьахь, ДӀабаьхча, йо, хӀара болх беш ца хилахь, короче, ма эрна хуьлура, болх беш бац хьажий ваьш аьлла. Жимма охьаваьллачу хенахь. Цаьршимма, короче, озийна и мотор латийна-кх. Цунах кхерар вира дӀаиккхина, ши мотор бадин вира хьан дӀаяхана бах. Виран тӀаьхьа кхуьйсуш ца хилла кхуьш тӀаккха. Йо, короче, дика шен кӀомалг а веза. Лаьтташ волу цхьаьнга хӀокхуш, короче, вира, короче, охьавоьдуш, дӀавоьдуш цхьаьнга гира йогӀун аьлча. Виран ца яцна цхьа реактивный, цхьа а ма мер хӀокхуш дӀавуьтуш, схьавуьтуш вон вара вукху. Мотор летта ма хилла вукхун букъ тӀехь болу. Вай, виран са хет деза, действительно, хилла ду бара шайн эцна хьавнех дина уллехь. Ай, ток дӀа ца яьлла аьлла дагадеана кхий суна. Мотор эцна яха бара вира. Йила дӀаели моьтту суна ток. Ваьшшиниг-м ца яьлла, хӀунда йогӀерниг дӀаяьллачух тера ду. Нохчо, массеран бийсалла декъала йойла, садӀа вал со, Ӏадика йойла. Ӏадика Дала йойла, буьйса Дала декъала йойла хьан. СадаӀар гӀоле ю. Тахана 1200 километр некъ бина, наб йохуш сецца а вацара со. Дела, зим садаӀа деза аса, сеццера со, хӀинца дӀавуьжуш вац со. Кхин 3000 километр некъ бу бан безаш. Ӏийсас доӀан юкъ лаьцна дон, хӀума де дац те? Дальнобойщик ма ца нохчо. Ва дера. Дера ю са. Рейс, я, груз. Ну, рейс, а? Рейс, мича гӀалара, мича воьду хьо? Любой агӀор дӀадоьлху вай. Урале ца воьду со бохург аьлча. ХӀун тайпа груз хуьлу хьан? Груз хӀун тайпа ю? ЮургМург ю, я мебель ю, хӀун ю? Тайп-тайпана хуьлу? Любой хӀума, сайн хӀинца тӀехь йолу груз. Суна даже хӀун ю ца хаьа. Сопровождение тӀехь ю сан. Йолчу догӀу хӀун аьлла динчарна царна гӀуш, цхьа хӀумаш йолчух тера ду шу, секретный груз ю хӀара. КӀа кхахьар нисделли хьан, кӀа я цу барахь? КӀа бара я? КӀа дара, хӀа. Бобровый ора хӀун, иштта. ЦӀа догӀуна, масдара ца сан цхьа. Цхьа кху-диъ шо хьалха. Цхьа семенаш даьхьа ас бохург аьлча. Цхьа нан даккхий цхьа гар, вуй, маьш деш, беги олу церах. Чохь семенаш даьхьа ас. Нухта йовза, нухта тайна. Нухта ю, хьарбош чӀогӀа лелайо. Фалафель ю, нухта, цхьа хуммус бохуш, цхьа хӀун дар ду. Нухта, в основном техника, мехника, наггахь дуьйна. И семенаш, и тайпа ма нисло. Разный хуьлу, короче, груз. Дукха хьолахь къаркъа а хуьлу. Пятигорскехь доьшуш волуш. Бакъалла хилла дуй, общежитие хьалха лаьтташ волуш. Шиъ ву чекхволуш, хьалха дуй, гӀазкхи, ши гӀазкхи ву цхьа, воккха ву, вожа, цхьа ву. И жимох волчо, цхьана хьанехо, цхьа тип йолчух тера ду, цунна водка дац, масийтта яьшка, цхьа ахча йизина, хӀокхунна волчу аманатам вахьадиллина лакхдац. ТӀаккха ша Ӏаной бохуш дуй, чу хӀокхо ша тӀебахийтинера бохуш дуй. ХӀинца дукха хьолахь. Примерно велира йо? Велира, юха, юха. Виццалахь кхин цхьа хӀума дуьйцур ду. Дийца, дийца, дийца. Со Пятигорскехь доьшуш волчу, институтехь. Цу хенахь, ПГПИИ яра, хӀинца ПГСУ ю, сократить. Цигахь деша волуш. Массо а институтана, массарна вевзаш ву со, уьш вац, молуш вац аьлла. Нагахь тӀех волуш, иштта шапаш деш хазар суна, тӀаккха цхьаверг Ӏа а ца лой, хьо соьга хоттура, молуш вац, я уьш вац ма боху, хӀума ца леза ахь, хӀун до ахь? ХӀума ца до ас, иштта, суна уьш дац аьлча, хӀан, адама я цхьа кеп, я цхьа хӀума лелош хила везаш ву олий дац. ТӀаккха цаьрга ца ала жоп ца ло, ас хӀуъу аьлча цара ца кхетар-кх иштта. Суна и кайф иштта пожизненно, суна иштта кайф ю аьлча, суна оьшуш дац аьлча, харц, ну, ца кхетар. ТӀаккха цу хенахь цхьа жимма пӀелг бетта бохуш, сайн дечиг пондари, иштта гитара хӀума, цу хенахь студенташ долуш нагахь, цхьа концерт хӀума хилчи, цхьа День Конституции, цхьа хьанера диниг ойла праздник хилчи, цигахь жимма цхьа дакъа лоцуш нагахь, нохчий халхар деш иштта, и палке гуш дерг. Так, сабар. Цец болуш хьо уьш вац, молуш вац, дӀаса аьлча. Хьо лар тӀап ца хета царна уже даже. Ца хета, ца кхетар тӀаккха. И сайн общежитие чохь, сайн, тхайн комнат чохь, со ватан тӀера волавелла, хьалха ватанча хилла со, тӀаккха цу тӀера дечиг пондари, гитари. Я гитара локхуш, я дечиг пондар бара ца, со, ас и локхуш, и соьга и херчаш болу цхьа студенташ барий, хаьттинчарех. Цхьа студентана гина-кх со. ХӀара ду-кх ахь деш дерг, элира-кх цо соьга. Дера, дера, пондар локхуш ву-кх хьо, и лела до-кх ахь, я уьш хила веза хьо, я цхьа дади, я молуш хила веза. Я, тӀаккха кхийтира цо, хӀинца жоп дала хӀун до суна аьлла. Цул тӀаьхьа и цец ваьлла тӀевеана волчо соьга, уьш вац, молуш вац, хьо хӀун деш вац? Аш деш иштта цхьа гитара хӀума до, вай, да, кхин цхьа а хаттар ца дора, хӀума ца дора. Кхетар ду, цхьана волна тӀехь ву-кх вай, ду. Цхьа занятие в любом случае ю хӀара, аьлла, оправдание ю-кх. Да, да, цхьа адамал ю, долуш цхьа хӀума ду. Дела, тхан семья дуьйна цхьа я уьш, я молуш вацара. Армия ваххалц. Со вацара, и цхьа а и боб лелош. Армия цӀа веача юха. ХӀокху хьакхарчу юкъе хьавеача дуьйна, хӀокху хьан дуьйна. ДӀаволийра-кх ас хӀара, хӀара сигарг баккхий ас, дуьйцуш долуш дацахь. ХӀинца хьалаьцча я гарита а ца ло. Иштта пайда белира-кх суна. ХӀокхеран дуьйна, хӀокхеран олуш цхьа хӀума хезний хьуна? Нагахь санна хьо уьш вацахь, хьо молуш вацахь, хьо Россия Ӏаш вац хьуна, хьо Россия Ӏаш волуш, хьо и бох беш вацахь хьуна, Россия пачхьалкхехь долу, хьо, ну, телевизор чу хьош вац хьо, короче, типа, пачхьалкхехь дерг хууш вац хьо боху ду. Нормально адам хуьлийла дац хьо боху ду. Шайх вац боху? Да. Шайх. Шайх вац. Тхан ден-деваша вара Бадруди бохуш. Цо, иза а вацара уьш, цкъа оьзна а вацара. Ша ца узар бахьана дуьйцура цо. Жимаша, Азаркъе олуш меттиг ю Иорданехь. Заркъе олуш ю цхьа гӀала, Азаркъе бохуш ю цхьа гӀала. Азаркъе хилла и. ТӀаккха английский колони ма хиллий, Иорданехь цхьана хенахь. И цхьа английский салти хиллехь, фильтр йолуш, обычно, если сигареткаш яц, и уьш хилла, а церан хьовзош йолу яц, цхьа кехат юкъа йиллий, хӀинца а лелайо-кх и, иштта и табак чу а диллий, хьарча цхьа фильтр йоцуш ерг, и уьш хилла, и йойтуш хилла. Самокрутка олу цунах. Хьарча. ТӀаккха хӀара тхан ден-деваша, жима бер хилла цу хенахь. И англичанин вац, и тӀехула шайн уьш вара, и окурок яхна, дӀакхоьссина цо. ТӀаккха и хӀун ю хьажа, иштта цхьа шина тӀе царна цунах цхьа жима хеташ, цунна хьоьжуш вогӀуш вара ша боху, и хьан цхьана воккха стаго тӀара тоьхна чов хи ша боху, ша оза гӀерташ ву меттанехь, я ша уьш ву меттанехь, вукхо чов хи нах, вай хьалха дама лулахо воккха стаго цхьа харц хьара лелча чов ховш ма хиллий. Иштта чов хан а вина, цул тӀаьхьа шайн бага йилла дага ца доьзна шайн бахара. Цунна даимна доӀа дора цо, да. И цунна бахьана долуш, и хӀума ца хиллехь, цо ша човха ца вайнехь, ша цхьа оза тарлора, я кхидерг хила тарлора аьлла, да, цунна гуттар а баркаллаш воху цунна, цунна дага, цунна мила ву ца, цо вуьйцург воккха ца, цунна вуьйцург, цунна даимна и Деле вехаш хилар, ша шайга ца озийтина, ша кхерина дела, цу хенахь кхера волчохь и ца вуш. Вот и наподобие истории, тхан отец дийцира кхунна. Тхан деде цхьа доттагӀа хилла, чӀогӀа сигарг вуш. Ну, вайга хьошалгӀа веана, ваша отец ша жима ву бахара. Хьан ваьллал тӀе кхайкхина, короче, дуьйна. КӀур баьккхал аьлла, короче, дуьйна, шайга и вуй кӀур баккхийтина, метте йовгӀурш доьхна, гӀо чу ваьлла ша. Эцу хенахь дуьйна и уьш гичи, короче, дуьйна, бӀабу дошина аьлла цо. Эцун баркаллаш аьлла цо. Эцо, короче, жима волчохь и кӀур баккхий, йовгӀурш йиттина, эцу хенахь дуьйна и гичи ца мега ша аьлла цо. Вай тӀом бар дӀабоьдуш. Первый тӀом бар. Я второй бар и. А, первый бар. Короче, я кхуза минутка кхаьчча хьавогӀуш ву со ваьш. Маца вай ша вегна, чайна кӀура вуза. КӀадваьлла. Ю геӀ йолу и бергӀа а долу, еза. Текхаш вогӀуш ву со цхьа хала аьтта. ХӀинца дӀа чу кхачахьара, цхьа ведар хи сайн тӀе дуттур дара аса. Цхьа векъа а волуш, лекхе а волуш, цхьа нах вац. Да ладно, братишка, с гребнем, ба. Ойла йи-кх аса резко, секундехь цхьа ойланаш чекх ца лаьлла. Де, хӀинца ахча доьхуш валахь, ахча а ма дац вайгахь, бепигар дезаш валахь, и а ма дац вайгахь, амма. ХӀун поддержка еза вайна, братан, боху стаг. Да, да, тӀайга йогӀан кума. ЦӀа чу кхоссал кума ло ба. Навал база юмаш лелош ма вац со ду. Нел на вон цхьа лелош болу коча. Я, кхин сайн кочар ва, ца вер воцу, автомат юьйлина, дала кхаьлла, хьо тӀаьхьара вола, хӀун бу? Бехк ма била. Авал баса, гӀо меттиг ма вац. Ша ву законна тӀехь ву, наркоман волчух тера да. Шех тарвелла ерх цунна со. КӀадвелла ша вега. Вакъавелла вогӀуш ву. Цхьа гӀумал керт дехьа ваьллиг, хаза доккхун да хилла керт, хьалгала ваханаш. ГӀумал эцна ши дехьа вахана керт. Кхано цхьа хан яьлча, ков кертара цхьа лулахо бераш хьаиккхина, о, вадалахь, хьа, орцах валахь. Хьан кӀант хьанех, и цхьа хьанехана корта гӀумал кхетта, я кхетамах ваьккхинехь, я вийнехь, Ӏуьллуш хилла важа кхетамах ваьлла. Дас бахара боху, делахь хеара шен. И гӀумал эцна шен цхьаъ тӀера вахале аьлла. Хезна суна. И тӀаьхьа Ӏаш да волуш, кӀант йогӀун. ГӀумал эцна, я ваьлла. Я ваьлла, ваьлла, сехьа иккхина кхеза. Да, эцна вай хьа а шуъура. Сехьа ваьлла и цхьаъ. ГӀумал йиттина, короче, вийна моьтту цунна сехьа. Делахь, суна гӀумал эцна сехьа веча хьо цхьа гӀурт бан вуьту аьлла. Ну, хьан што ца галац вай аьлла. Вур, вур, кхи цхьаъ ду, иза хеза хир ду. Цхьа кор хилла я заӀар хилла иштта. Цхьа жима хьостам жав хӀума тоха еш хилла. Жав а хьостам делла кӀанте гулу иштта тӀехьа кертара и цхьа. Цхьа хӀума хьане, цхьа хӀума тое, нисъе аьлла, жав тое аьлла. ТӀехьа вахьа хен ву цхьа диканиг чу тоьхна, шайн кӀур баьхкина Ӏаш хилла вахьа хен дуй. Тхов туьллуш хилла и, тхов туьллуш. Хила хир ву, дела, и цхьа жав етта еш хилла, дуй. Хаза дуй, сона жу течка ца хазири. Так, довш ду кхунна, кхо мохь тоьхна кӀант, жӀовтуш, хаш ма дац цунах, Дела да, да, хьуна хаш яц, ечу йолу. Оцу за, ечу йолу жӀов бо ба. И до а, и сигарет куш вацара дац, иза аьлла, я чана, и дагден бахьана, забар йо, еш вон, он ватташ та бахьана, и мас загӀо ес бахьана Аллах. ЙоӀан. Ну, кӀант веш, короче, йоӀ йолчу цаьрга зало хьагӀо бахьана Аллах бах. ТӀаккха дехьа чохь, короче, ладоьгӀуш и йоӀ хилла, хӀокху сехьа чохь шайн кӀант хестош хоржу хилла. Тхан кӀант, короче, дуьйна чӀогӀа ламаз-марха долуш ву, ва сигарет куш вац, я малар молуш вац, хӀара дац, и дац, цхьаллиг вац, цхьа гӀолехь цхьа а хӀума дац, яра бара гуттар а цара. Шайн кӀант хестор дуьйна, течуьра йоӀ сехьа, сехьа жире бара. Борш боне вуй шу е? И дагден, я суна сигарет куш вац, хӀара вац, ваша вац, бехчана. Иштта цхьа хӀумаш интересный, вот, ну, анекдот санна хӀумаш дара кхиге дош дуьйцуш. Иза даккхий хилча баш. Дийца товш ца хуьлуш ву, всё равно забаран дийцам дуьйцу вай. Цу хенахь, дукий кан. Ну, чё? Ана вола ма велла хиира суна и дийца валли. Ца жима кхечу агӀор хезира суна. Захало дийца, нанас шен кӀант хестош, иштта чӀогӀа иман долуш, ламаз-марха долуш, вуш вац, молуш вац, къемат де бохуш, иштта хестош. Юха йоӀ нанас элира боху, боьрша боне вуй, я, вон ма велла, и дагадеанера суна. Йо, иштта дуй, ноккха йоӀ аьлла олуш ду иза, цигахь и нана. Да. Ну, ахь аьлларг, ма дац. Ахь аьлларг, как бы, цун вай гӀиллакхаш дохуш дисса хуьлу иза, хӀунда аьлча и нана, охьахиъна, дама цигахь присутствовать деш, в любом случае хир вац, и ненега дуьйцуш хилар ду иза. Ну, дечуьра сехьа чу хьажа йоӀ и эр дац, нохчийн йоӀ тем более. Ну, забаре хӀумаш дара уьш, да. А может, действительно, хила мега хьанна хила, гел мел даьлларг олу, гел мел даьлларг лела а ду. Хьанал со ваьлла, дуьйцуш ала гӀерташ вара со хьалха. Со вара цхьа дийца гӀерташ, хӀинца диц делахь, Ӏаш ву дагадайта гӀерташ. Дагадахар дийца ду. Цхьамма-цхьамма дийца волавелча бен дага ма ца догӀий уьш. Хьо дагадайта волавелча дага ца догӀуш. Иштта дийцинарг ахь юха дийцича, юха дагадахар лору, но хьуна дагадахар. Нохчо юха а дика йойла, со а дика ешо, цара волу со, со дӀаволу со. Мегар. Юха гур вай. Бергфрау, ты здесь? Дедикхыл, Зазуль, для тебя. Да, тут Маша, Маша. Они, по-моему, спят. Мы пока можем про них посплетничать. Давай только шёпотом, иш сама ца бохуш. Да, да, тихо, на цыпочках ходи. А, уккхар дац, уккхар дац. Заза, Бергфрау, маршалла. Заза, ахь мохь тоха, кхера а вела, самаваьккхира со. Маршалла шу. Маршалла, маршалла, губар. Из Ӏийрам яцар. Ма са лаьвс дон, чу вогӀучу хенахь мохь биттина, цхьалеггам къор доьлла ма дай са. ХӀинца Заза юле лакхара мохь бетта. Тахана вахархо, хӀун яра и, интервью ладуьйгӀира? Связь дӀайуьйруш, юкъ-юкъа ладуьйгӀуш, чӀогӀа хаза хьехар дира цо, и до, и хӀун эр дара аьлла, и Венис, и цуьнга хаттар динчу хенахь. Дела, чӀогӀа хаза къамел дира вахархос. Дала диканца дукха вагӀавала иза. Ну, бара связь дӀайийлар сан некъахь. Юкъара елира сайн, всё равно. Миш муха чекхъелира ца суна, ну, и почти и цо и хьехам беш. Ара а эр дара, селхана хилла шуна тӀе Дала, цхьа 30 шо хьалха вай хилла эс тӀе да бохуш, иштта цо дийцина долу и хӀумаш и дагадогӀу суна. Да, кстати, шикарное пособие для молодёжи. Нохчий хила бахара цо. Да, да. ГӀуллакх, яхь, везаниг гал йолуш, воккханиг воккха, жиманиг жима волуш. Муха дарий? Ну, хаза, хаза къамел дира-кх цо, Делан дуьхьа дира-кх. Дир, дир, мне даже в голову приходило, гӀазкхи мотт бийцинехьара цо и. Эца гӀазкхашна а хазийта, муха адамал ду нохчий тагигахь, нохчий адамигахь. Дукха хаза. Делахь, гӀазкхи маттара дийцар велча, цхьа муха эр дара иза? Нохчий кхетар боцуш, цхьа цхьадолу дешнаш цхьа перевод дича, цхьа нийса санна иза луш, цхьа чӀогӀа тонкость еш ма дай эцу юкъахь хӀума. Дам ду, иштта дам ду, ну, хӀинца, как нас преподносят, ца гина хьуна вай хӀинца? ХӀорш ма ю вай юьхь, хӀара лелаш берш бац, баьлла лелаш берш. Дела, Заза, ас цхьа хӀума эр ду хьуна, хӀо гӀазкхашна Ӏаш ма вай со. ХӀокхара соьга даимна шу санна хила дезаш дара массо а хӀума, воккханиг ларар, жиманиг ларар, И на эти разговоры не покупайся, цара юьхь-дуьхьал олу хьуна и. Не, всё равно, вуьштам церан харишам доьху-м шуй. Ну, шаьш цхьа ситуаци нисбеллачу хенахь тӀаккха дуьйцу цара и. Примерно дуьйцу, тхан коллега вара даима къийсалуш соьца. Иштта там, хӀунда до, ну, до пропаганда яц до телевизор чохь, типа, как бы, дикарш, хӀунех дина, минех дина, у вас там такие законы, хӀунех дина бохуш, даима шу шайн законаш ду, шайн хьакхий, шу законаш бен яц, шайн хьакхаллий ю шу. А тхо тхай ду, хӀумаш ду тхан. Мы к вам не лезли, это вы к нам нарисовались. Хьош иштта. ХӀинца зудчо аракхоьссина иза. Хетий? ХӀинца дӀаволавелла суна. Вот ваши женщины бы вот так посмели бы, вот меня вышвырнули из дома. Квартира моя, хӀунех дина, дача моя, хӀунех. Я теперь бомж. Ну и живи теперь в кабине. Чё мне с тобой сделать, аьлла-кх ас? Чё мне тебе советовать? Хьан зудчунна тхо хьо ваьхьар вац, и арахоса хьо ваьхьар вац. А тхан зударша дуьйхьна, и хӀумаш ца леладо. У нас всё договорено, боху ахьа, без рукоприкладства. ХӀинца кхетта, хӀинца. А поздно, аьлла ас, поезд ушёл. ХӀинца хьайн бомжевать деш, хьайн до бомжатник шуьш, доширак шуьш, дӀалелар ву аьлла-кх ас. Арахоьссина, дача а хьаяьккхина, квартира а хьаяьккхина. Машен цуьнан цӀар тӀе яьккхина, машен йисна вукхунна. Ваша машен хьоьхуш Ӏаш ю. Ишам тӀема бовлахьара, цаьрца-м бала бац. Вовшийн биъна дӀабахахьара цара. Аьлла-кх аса. Возвращаться. К корням надо возвращаться. Вайн завидовать до кхара, Заза. И зависть яц, и йоккхера, и вай, и шайла тоьлуш хӀунда ду аьлла, и ца лалуш, и зависть ю кху гӀера. Шаьш шин до, ош до сталинский. Полностью перерисовали образ чеченца. Шайна ма лу, вот какими они нас хотят видеть, дикарями, тупыми, в средневековье, иштта бина-кх цара хӀинца. Видишь, у них хорошо получилось. Хьай, вай, вай, яра, бохуш берш бу-кх подписаться дина. Да, вот, шайх деш. И мел деш дерг, и вай лулахошний, и гӀазкхашний хазахетийта деш лелаш бу. Ба. Делла бу-кх. Кера а бина, ваховжина, кӀезиг а. Чу хьайца, мир вара иза. Канал, это так, вистолш дӀаса саги дуьйцуш вара. Салам буьйсина, это стоянка, это суьраш цани нисвел. Это чай ма можешь хойшин аш. Йох, чу хьай дуьйцуш мел дерг дац и, уй, хьадиш, мадиш. И осал мел долу хӀуманаш, уьш цхьа дозаллехь, уьш дуьйцуш бара-кх уьш. Представь. И бай кхин дийца хӀума ма дац царна. Церан цӀахь дас-нанас а дуьйцуш доцу дера, поэтому их молниш и улица воспитывает. Иштта хила. На самотёк, когда детей отпускаешь. Ас бата, собар деш ба, Кавказчун шу доций, хаьа тхуна ба, шу пришлый дуй. Но тем не менее, Кавказ ду бохуш лелаш ма дай шу ба. ТӀаккха вай гӀиллакхашций, гӀуллакхашций догӀуш доцу хӀуманаш, вайн приемлемый мел доцуш долу хӀуманаш, уьш одобрять деш, уьш цхьа дозаллехь, уьш муха дуьйцу аьлча: «О, брат, так не говори. Там хӀун аьлла пророк, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва къутур, ва путур». Короче. Ты приходишь, я чӀирх со серх. Дела ма эккхо шу бохуш. Вот и гӀурт бу-кх цара вайн чу баржийна. И цхьа нормально ма хеташ ду, цунах дозалла а хеташ, лелаш бу-кх уьш. Цхьаберш. Доккха хӀума дац и шайн вара дайшкахь дуьйна хьадогӀуш долу гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, яхь, юьхь, массо а ма юкъадогӀуш нохчалла. ХӀара дерриге дуьне а дуьйна, тахана цецдуьйлуш. И дӀа а теттина, хӀара хӀокху эхар вай, хӀара хӀун ю ца хууш йолу, даже дийца а эхь ду, эхь ду-кх и, дийца а даже. И цунах цхьа а ма дина дуьйна, дозалла дина лелаш бу-кх. ТӀаккха эхар вай ца аьлла, кхин вер ду царна. Шайн йийца истори йоцуш санна, шайн геройш боцуш санна. Церан ба бац на самом деле, и Сталин а мила ву, и Шмуляр а, и Нурмагомедов бехке церан герой а яц, аса цаьрга ала а яра, шу кхо герой бен вац аьлла. Вахь бера хьуна цара. Ас ма юьхь дуьхьал дӀа ма олу цаьрга. Ас шайн имам Шамил предатель вуй дуьйна доказать дира хьуна царна. Да, к сожалению, это так, элира хьуна цара. Сан дуьххьара дуьйна кхийсабал буьйлабелира уьш. ХӀан-хӀа. Предатель для кого? Вот это я не понимаю. Предатель для кого? Мира а тоьхна, ара тесна цара, и вайга цӀийза а цӀийзаш, хьавеана, пристроился к нам по заданию, шайн хирг дина. Как Ас элира, аша тӀе а ца лаьцна, аша дуьйна тхуна якобы лаьллина хьаеана аьлла, ай, муха еана, и-м хаьара тхуна, иза-м шен засланный казачок яра аьлла. И хьайогӀучхьана цхьа кхо-йиъ пис яра цунна тӀаьхьа а хӀоьттина хьаеана. Тахана, короче, дуьйна, хьовсийша, элира-кх ас. Аша цуьнан наибаш хилла, хӀунех дина хилла, муьнех дина хилла, муьнех дина хилла бохуш, эзаршкахь, эзаршкахь дуьйна присвоить бина. Шайн приписать бина дуьйна, шайн имамаш хӀунех дина вуй, цуьнан наибаш хьабагарбайша, элира-кх ас. Шу уьш хилла а бац. И хьавогӀучхьана кхо-йиъ пис тӀаьхьа а хӀоьттина хьаеана и газ аьлла. И тӀелаьцна хилла болу тхан дуьйна вара дайшна а хилира, шен вара денна а хилийта, элира-кх ас, шу эца Шмулерах дуьйна цхьа а мийна болу аьлла. Иш вай чубаьхкича, когда они к нам пришли это распространять, они уже глубоко сидели в исламе. Я уьш-м до ХӀокху чохь окхара ма дийцира дона, Дербентехь дона, и асхьабаш хӀунехь дина, минехь дина, эццахь дуьйна чу яьхкина вай дона. Чу ца буьтуш, чу ца буьтуш. Ну, так где-то к концу 18 века эццахь дуьйна иштта дӀадоладелла хир ду-кх, вай уже дона кхачаделла ницкъ эшна дона. Делахь бусулба ду аьлча муна выжить де дацара те аьлла, иштта цхьа дӀадоладелла хир ду-кх иза. Вайга дийцинарг хаза хӀума ма дара. Дера, дера, аша ламаз дичахьана дера шу, важа стаг ша дигге эца ислам. Ничего нового, а? Цхьа ламаз вайгахула хир ду. Наверное, ламаз дичахьана дера шу, короче, важа стаг ша дигге эца ислам дин чохь дерг ду-кх бохуш. А тахана вай дуьйна кицнаш, вай ша долу гӀиллакхаш, гӀуллакхаш тӀехь дуьйна, царна присвоить дина Ӏаш бу-кх уьш. ХӀунда аьлла пайхамар ву аьллера, дера неӀалт цеттера хьуна гӀур-кх ас. Ца аьллера. Тхан дедас аьлла долу кицнаш тӀехь пайхамарна присвоить дина Ӏаш бу-кх уьш. Тхан дедас аьлла долу кицнаш ду-кх. Аьлча хуучунна ца аьлча хаьа олуш, валла тхан дедас. Де бохуш дойтуш долу гӀуллакх, со аьлча леташ долу жӀаьле цхьатера болх хетачунна олуш хилла цо. Дуккха а ду уьш. Уьш шина царна присвоить дина Ӏаш бу-кх уьш. Экхаройг, церан хӀун хир ду, церан хӀун кица хир ду? Хьенан эмкал лачкъор яра те? Я хьенан дуьйна, бер дуьйна лачкъор дара те бохуш, ойланаш еш Ӏийна йолу гӀешаш дуьйна. Тахана а гуш бу-кх уьш. Тахана. Тахана а яц-кх уьш лар тӀехь. А седьмой векехь уьш хӀун хилла хир ю? Со цхьа ролик ца гина хьуна? ХӀунда аьлла хьаьӀаш дуьйна. Цигара еаний, хьаьӀаш бохург, хьаж бахана болу бу, цигара дуьйна ду, хьажкӀ бохуш, тосана цхьа йоккха стаг ю, йоккха стаг вац, цхьа ишак ю-кх. ХӀун хьаьӀаш хилла церан, хьаьӀаш йолуш, тахана а ма яц церан хьаьӀаш хьалайолуш. Ша долу хӀума царна дӀа а делла, Ӏаш ю-кх хӀара варш. ХӀара нохчийн мотт буьйцуш йолу, хӀара суьйлий бежӀуй. ХӀара тӀе еана йолу хӀума дуьйна, тӀелоцуш хилла болу, эца вай вара ден нах хилира, шен вара ден неӀалт даьлла-кх ас. Тахана вайна бара йолу кхурш, хӀара тӀе мел летта йолу хӀуманаш дуьйна. ХӀара нохчийн мотт буьйцуш хӀинца. Церий, вуй олу цунах, и демократи, толерантность тахана вайна бала яьлла-кх. Заза араяьлла моьтту. Беркъаша, хьо юй чохь? Хезаш ю? ХӀаъ, обарг ю, хӀаъ, хезаш ю. Вай спортсмен хӀун деш ву? Муха йогӀу хьуна успехаш, достиженеш? Ничего, нормально, дӀахьийзаш ву. Учёба, спорт. Дала аьтто бойла цунна, дела. Дела реза хуьлда. Вайниг ву хьуна иштта дӀавоьдуш. Институт яьккхина ваьлла. Вайчара доьшур ду хьуна, ас аьлла-кх цаьрга, шайн деша аьлла-кх ас. Шайн деша. Шайн адамаш хилалахь деша. Къоман пайде хир ду шу, кхин хир ду шу. И суьйлий бежӀуй, и акхарой, я мусульман, ты мусульман бохуш, и хӀумаш ду хьуна. Ма кӀайе, уьш юххе ма йита. Оха хьан ваша ду хьуна, и суьйре ду хьуна, дукха баьржина бу, дӀа питана тосий. Кхечу Ӏедалца болх беш бу-кх. Вайчаьрга короче, орца а доьху, вайнаш таӀ бойтуш бу-кх, хӀара суьйре очередной кхин команда вовшахло ду хьуна, ара волуш ву-кх. Масийтта ду хьуна нохчийн кӀант чу воьллина ву-кх. Эцуьйлуш дуьйна подставшина. Шайн вара ден неӀалт теттина царна ву-кх, шайн вара ден неӀалт. Юххе ду, юххе дуьйна. Радиусе 10 километров юххе ютумаш яц шуна аьлла-кх ас. Даже лар тӀехь воцуш ду, гӀуллакх доцург йолуш волу нохчий тӀе ма кӀаве аьлла-кх ас, шайн накъост вай, хӀара вай, важа вай. Нормально адамаш, адам хилар чекхвала, хӀара акхарой шаьш йолчу Ӏаддита аьлла-кх ас. ХӀара суьйли бала йойла-кх вайна. Да, коьртаниг деша деза, деша ца дешахь кхин дӀа дахар халхар ду. Дас дӀааьлла, кӀентий, суна тупой спортсмен мне не нужен, хьайн дешахь, доьшур ду ахь, будешь убирать. Если я приду к тому моменту, что я замечу, что ахь спорт хьалха а туьттуш хьо, дешар тӀаьхьа туьттуш хьо, дӀаволало аьлла шена тиллой, ша тидам бой, ша спортера хьавоккхур ву, хьайн сначала учёба, потом спорт, ну, значит, спорт, дисциплина, ответственность, шен дегӀана иштта дола далуш, дола деш. Хила ма вези жима къонах. Это. Но дешар, деша ца дешахь, это грустное зрелище. Дала низ. Дешахь, муха дай, дешар серло, ца дешар бода бохуш цхьа хӀума дара. Бакъдерг аьлча, оцу чохь берш нормально деша а доьшуш, хьабогӀуш, богӀуш, тӀаьхьа гӀур ду хьац. ГӀуллакх доцург ма леладе, гӀуллакх доцург тӀе ма кӀабе аьлла-кх ас, шайн деша аьлла-кх ас. Маршалла ду шуьга, барамийн Дала чӀогӀа войла. ДӀакхаьчна моьтту суна цунна. Дела маршалла хуьлийла, маршалла, баш дика кхетам ца кхета ахь дуьйцург, бакъдерг аьлча. Барамийн Дала сема войла. Хьаьнга хаьттира ахь? Ца кхийтира хьуна со. Хьан ник муха ара еза ца суна? ЖЛ ву хьо я ЛЖ ву хьо? Английский маттахь. ДӀа санна, хьо дальнобойщик ву вай. Ой, термер дальнобойщик вац. Ӏуьнан кура дерзина вертолетций хьаьаш хьокхуш верг ву-кх. Мичахь лелаш ву хьо? Цхьаллингара чӀогӀа къора ву хьуна со, баш дика ца хеза хьуна суна ахь дуьйцург. А нормально ахь дуьйцург. Мичахь лелаш ву хьо? А? Куда ездишь? По всей Рашке. Простор Рашки покоряю. Хьо ма вац дальнобойщик? Нохчий дӀа нисло йолу вуьтуш. Ахьа ма ас шул а дукха мел моьтту суна, слушай. Ахьа дукха боллий? Къаьркъа. За рулем вуьтуш боллий ахьа цхьаьнца? Блядь, массарна наб кхаьдда моьтту суна. Бусулба нах бац, оцу чохь бац, и дӀабийшина берг бийшина. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу-кх. Ма дика ду-кх шу дӀатийна. Нохчийн мо не бойочу. Зараллаш къаьркъа мо цаьрца. Ау, къормукъ дахка хеш вацо. Дела, хешам вара со, ахь дуьйцучух кхеташ вац-кх. Хешам вара со, ахь дуьйцучух ца кхета-кх со. Пьяным ездишь когда-нибудь за рулём? Пьяный бара я? Да. Вай со ваставелла ва ма вац а. Даима а вехь хьеравелла лелаш ма ву со дӀаса. Лар тӀехь ца хилча, хӀо тӀе хӀора варе, лар тӀехь хилча те. Иштта дӀай-са а хаьхкалуш, нохчий дуьхьал кхета йо. Дела, хьайн аз цхьа шина нормально дина цхьа, нормально дийцар я. Мила дуьхьал кхетий боху соьга? Нохчий. Нохчий? Нохчий дуьхьал кхетий боху? Ау, со волчохь кӀезиг бу нохчо, кхахь чукчаш бу, Чукотке Ӏаш ву со. Дукхахьолахь чукчаш бу, тӀе бӀаьргаш бина юмаш ю-кх и обезьянаш. Ткъа наггахь нохчий кхета, суьйлий кхета. Жима вай Ростов, вай долчу агӀор жима сехьа ваьлча. Нохчийчохь часто хуьлу. Марха дош шайна воху со цӀа. Марха дош шайна постоянно цӀа хуьлу со. И традиция ю сан чӀогӀа строго соблюдать еш. Ва кхобуш ма вац, хӀун до ахь цунах? Ну, кхо марха ма кхобу ас. Кхо а кхобу ас. ТӀаккха важа бутт кхаьббаш бу, кхо бутт кхаьббаш бу. Церан сий деш, уьш декъал беш, праздновать дан цӀа воху со. Ткъа цӀа веача, да, носкеш ло суна, кхоччуш хӀума ло. Иштта и носкеш хӀума лахь ву, короче, дац, иштта цӀа воху со. Ахьа бусалба воций хаийтий хьан чуча? Ва даима вехь хьераваьлла лелаш волчу шайна хаа мегар ма ду царна со бусалба юха суна юххе ца даьллий. Бакъдерг аьлча, чӀогӀа цхьа дика адамаш ду суна бевзаш берш, цара даима Дала Ӏалаш вала, Дала лар вала, валийлахь, хьожуш елахь, дукха ма маллахь, воккху цаьрца вега. Бисмилла доккхуш. Ларам цхьаъ дара, хьо бусалба ца хилча, хӀун волу цара? Ма цо, главное, нохчий хилла волу-кх. Бусалба, тхо баш тхаьш а дохуна, тхаьш лелочунна тӀаьхьа кхуьуш дац хьуна, цхьа курчак долу дӀадоьлхуш ду тхо, эцу рузбане доьлху тхо. Баш дош хеташ ца доьлху, и имамаш кӀордина, и молланаш кӀордина, иштта а хьо цӀахь ваций, хьо цхьа а молла гуш яций, хьо хӀара хьехамаш бохуш, хӀара гӀурт гуш баций, хеш баций хьо. Хьайн нохчаллехь ма волахь, варелахь, дукха ма маллахь, хьожуш лелахь новкъахь дуьйхьна, сема хилалахь воккху цаьрца вега. ЧӀогӀа цхьа, ну, дика. И суна бевзаш берш дац, тхан гергарнаш, уьш цхьа нормально нохчий бу уьш. Цхьа дика адамаш ду уьш, оха. Хьан корта баккха безаш бай, хьо вен везаш вай, и ца волу цаьрца вега. Дала Ӏалаш вала хьо, Дала Ӏалаш ве хьо, везан Дела. У, Дала Ӏалаш вала. Иштта суна доӀанаш деш Ӏаш бу-кх уьш. СагӀанаш доху цара. Бежанаш дойуш, уьстагӀий дойуш, короче, эс тхан юьртахь, короче, дуьйхьна, уже жижигаш дуьйхьна, и холодильникаш егге забитый ду бохуш, и лулахой тӀехь дац. жаловаться а деш. Орден а, яра жижиг чу дилла меттиг а бацара, ма дахийша, сагӀина, цхьа жима собар дайша, до Палестини, Малестини дӀахьажа дайша бохуш, иштта Ӏаш бу-кх. Ахь кху чохь дуьйцуш дерг нахе дуьйцу, бусалба динах лаьцна. Ва со бусалба дин довза а ма ца дой, цхьаьнгге ма дийца. Ну, цара дийцинчу хенахь со цец а ма волу. Суна просто приход кхета. ТӀаккха хьо вела стенна велла аьлча, делахь вела со ца везаш дера волу-кх ас. Короче, хьо кхайкхам каьрга буй хууш, Ӏад вуьту нах вуьту. Да, да, да. Мударий, врач на больного не обижается, олуш цхьа хӀума ду-кх. Мацах, ван вайниг вара, но бага дика яц цхьа воккха тарс верг. Дика кӀант вара, бага дика яц къоре. Цаьрша нагахь сом ма кхуссур дац, иштта Ӏеха бу ас уьш. Соьман чӀогӀа падти бу уьш, кхетий хьо? Иштта ахчанца кхоьллича дац, сайгара а баьхна, иштта Ӏехош лелош бу-кх ас уьш. Да, хьо Чукотке нийса дӀавахана хьуна. Хьан ма валлахь. Да, да, вахана, сом бакъдаьлча, хьо имдилли чу дара те аьлла, дага а деанера суна. ТӀаккха рисковать не буду, а то хари. Волчунна и сай къайда, Ӏад хӀуй хьайна, и пикаш тӀехь ца догӀара, и сай гагашна детташ долу. Цара чӀогӀа мол аьлла хезара суна. Валахьа цаьрца. ХӀун хезна элира ахьа? Ца хезира хьуна суна. Чукотке нах чӀогӀа къаьркъа мол аьлла хезна суна. Ахьа цаьрца малий? Ас санна, чӀогӀа къаьркъа молуш цхьа а вац хӀокхахь. ХӀокхаьрга, 100 грамм ма яьккхинехь, хӀокхеран уже алкоголикаш хуьлу. Ткъа суна, короче, цхьа литр ца мелча, синтем ца хуьлу суна. Ӏийсас муха боху, син паргӀато ца хуьлу суна, цхьа литр ца мелча. ХӀара почти 30 шо хан ю ас. ХӀара сайн тӀариӀат дӀакхоьхьуш долу дуьйна. Ну, со алкаш хӀинца хила яц. Ца мелча мега со, мелча мега со. Ну, мелча дика хуьлу бакъдерг аьлча. Бабас ма мала олу, но мелча бен суна дика хӀума ца хуьлу. Но хӀокхаьрга 100 грамм ма яьккхинехь, хӀокхеран уже алкоголь, шу сразу ван йигуш. ЧӀогӀа слабый хӀумаш ю уьш. Мала а мелча, бага лейна хӀума кхеттий. Сайн дахарехь армехь кхетта суна цкъа. И бусалба нах буй, цара. БархӀ узбек, короче, дуьйна, юкъа а воьллина, мийра биттина суна бакъдерг аьлча. Ну, декхаре лаам ца висира со. Юха цул тӀаьхьа: «Я мусульман, ты мусульман, хьо нохчи ву хӀинца аларахь», бохуш, белхам белхира уьш суна. Кхин сайн жизнехь ма кхетта яц. Я кхетийта дуьйна, вайла яц. Лучше дуьйна, муха дарий, лучше дуьйна, лучше нападать первым олуш цхьа хӀума ду-кх. Вай дӀа чу тухур бу. Дега деана хаьий, сразу дӀа чу тухур бу. Ца ларалой, тӀаккха герз чу тухур ду. Вайгахь герз ду. Если драка неизбежна, надо быть первым, бахара Путинс. Путиным дагаяцара, я вообще дагаяйта. Бункер чу дӀа а лечкъина, муьтӀарий нападать ца до. Чукоткехь марха кхаба вариант йоцуш цкъа вогӀу. Обычно мел марханаш дуьйна кхаа баттахь хилара, хӀокхахь беа баттахь бен дӀа а ца бузу малх. Ас беа баттахь кхобу марханаш. Круглые сутки. 5 баттахь мала дӀа ца бузий, Аллахьан вара чукхотта ю яц хууш хила ца хилла. ДӀавала ма дийца, хьо муха хьало гӀаргӀа доцуш. Яам ца ю ас къаркъа молла. Цигарка а узу. Цхьа суьйлича велира соьга дон. Цигарка, къаркъа молла мегаш ду, яам ян мегаш яц аьлла. Цара вай чуьра хьал тӀеэцна ма де, дин царна дика ма хаьа вайн чуьра. Кхетий хьо? Вот цо аьлла, я шух цо. ТӀаккха марха муха кхобу? А муха кхобу? Яам а ца юуш кхобу-кх. Къаркъа хи бен ма дац и. Муха цо, цхьа молха молуш санна допинг дац. Къаркъа ца молуш и? Къаркъа а молий, цигарка узу-кх ас, яам ца юу-кх ас просто. Суьйличо иштта ша цигарка а узуш, къаркъа а молуш, иштта ша кхобу бахара-кх цо. Шаьш, аш шарал, аш шула хьалха дин тӀеэцна ду шайн дика а, дӀаса а. А дика ду, да, дика къинош хьуна хир, если что, хьо сан имам ву хьуна, хӀунех дерг ву хьуна, устаз ву хьуна, йоккха топ ву хьуна, аьлла-кх ас цуьнга. Цо аьлларг деш ву-кх. Кеп йоцу марха баттахь дӀалела. Вай. Цхьа аьтто бан ма безий Салмановичийн ден. Самоубийство тяжкий грех. Лайла ма дац и сан. Вай, и марха ду хьан тӀаккха? Марха ду-кх. Яа ма яа аьлла дац цигахь? Мала ма мала аьлла ма ду. Вай, хи ма мала аьлла ду-кх, ну, къаркъа хьахийна ма дац цигахь. Ткъа сигарка ю, просто кӀур бен ма бац и. Иза кӀур ву, иза къаркъа, ну, хӀун зе ду моьтту хьуна? Просто поддержка йо-кх. Аса хаза сурт даьккхи, сурт даийти хьуна. Кхин ша мел дерг иштта леладо я? А? Муха бара? Сайн жизнехь хӀун леладой бара? Мел долу хӀума иштта леладо я? Хьайн дахарехь. Товарища выручай, сам погибай олуш цхьа лозунг яра совет Ӏедал долчу хенахь. Сайн дегӀан ницкъ беш, сайна юххехь мел болчарна дац, царна иштта доькъуш, царна дуьхьал ахча дӀадоькъуш, церан аьттонаш беш, сайна зе деш, иштта дӀавоху со. ДӀавохуш ву со. Маса шаре кхаьчна хьо? Имам Шамил говр гӀенара ву-кх со. 34 аят дар. Къулеллин ца хаьа, дера хаьа, кхоккха яздина, охьадиллина ду кхара. ХӀокху хьажал, Ибн Касиро дуьйцуш ду хьуна кхара хӀун лелийна. Слова Аллаха: «Вал-балай, бал-балай. И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы». То есть для вас запретны чужие жены, кроме тех, которыми овладели ваши десницы. То есть невольниц. С ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. Имам Ахмад передает, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, Иса. И мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка, САС. Тогда был ниспослан аят: «Вал-балай, бал-балай». Аллах тӀехь связи ваьлла хьуна, со кхана хӀун дан деза аьлла. И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы. Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними. Этот хадис рассказал ат-Тирмизи, ан-Насаи, Ибн Джарир и Муслим в своём Сахихе. Муха хӀун лелийна ца хаьа вайна. Дера хаьа. Хаза хӀума дуй, Иса, нохчийн хӀуманца догӀуш хӀума дуй, Аллахо, пайхамаро, хӀара гӀурт хӀокхара кегийна болу. Нохчашна юкъахь бийца гӀурт буй хӀара? Алло, Иса, мича вогӀу хьо? Нохчаша лелийний иштта боьрша доцу хӀума? ХӀун лелийна ца хаьа. Дела воккхалора хаьа-кх, хӀара шу яздина долу дин тӀехь ду-кх, кхара хӀун лелийна, ша дерг охьадиллина. ХӀума, хӀокхара мел лелийна меттаза хӀума. Хьадисаш деша аса хьуна, цул тӀаьхьа пайхамарс и хьалаьцна болу зударшца хӀун лелийна. Хабар дел, чу баьхкина хьуна хьан пайхамар воцчу, чаймал баьхкинчара хӀун лелийна дийца аса ве? ХӀун хоьттуш хилла? Дера дуьйцур ду-кх, иншааллахӀ рахьман. Шу цхьа а таг ма яц цара нохчаша дӀадийца, хӀара аша тхуна дитина, аса хӀара аьлла а дара, шу хӀинца цара хӀара вайна дуьсуш гур ду шуна аьлла, собар дел. Аса хӀинца пайхамариг чаймал чу баьхкина шух, и зударий хьалаьцна. Собар дел, хӀун лелийна ца хаьа вайна. Дера хаьа-кх, Дала мукъалахь вай и дуьйцур ду-кх, хӀун лелийна ца хаьа. ХӀокху хьажал, хоьттуш, хьан пайхамариг хӀун хоьттуш ду хьажал юха шайн цӀа баьхкина. Книга торговых сделок, уже торговля ю дӀайоьдуш Ӏийса. Трофейш ю цара дӀасакхуссуш, хӀун дан деза. Хадисы 2047, 2238. Глава 109, продажа рабов, Ӏийса. ХӀара хаза хӀумаш лелийна хьан пайхамар ву, хӀара асхьабаш. 2229. Пайхамар воцчу баьхкинчара хӀун хоьттуш ду хьажахь пайхамариг. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка. Пайхамар воцчохь ву хӀара шайн чагӀар молуш балахь я хӀун деш бу цхьа. И сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство». ХӀара хьан миска нах боху Ӏийса. Хьан миска палестинчий, хьан миска бусалба нахий, хьан миска Ӏарбой боху. Как ты считаешь, можно ли извергать семени в лоно, аьлла хьан пайхамариг. Пайхамарс хӀун аьлла хьажал тӀаккха? И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это?» аьлла Ӏийса. Вай хӀунда, чуьра хьала хӀунда доккхуш ду бо? Ма-дарра дуьйцуш ду хьуна. Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине всякая душа, которой суждено, машалла, появится непременно. А? ХӀун ца хаьа вайна пайхамарс лелийна? Дера хаьа-кх вайна-м. Иштта боьрша доцу къамел диний нохчаша, юкъахь вахойшан баккхий нахе. А, Ӏийса, хьалхар, тайпана хьалхар тагиг чу а веана цхьамма, со иштта, короче, хӀокхунна и дан меги ас, аравала меги, чувала меги бохуш, боьрша те доцуш къамел диний нохчаша юкъахь. Цхьаъ таг яц шу, шу пайхамар яц таг, шу цхьа а асхьаб ца хилла таг боьрша, шу тахана а яц уьш нохчашна юкъахь йийца цхьаъ таг. Шайн цӀога масех дай шо чу Ӏайуьйли, хӀун лелийна ца хаьий, вай цигахь ца хилли. Аравеларе. Ма вер ву дера, ара. Ара, ара, иштта ведда лела езар ю-кх уьш, Альберт. Цхьа нохчи дийна волуш иштта лечкъаш уьдуш лела езар ю-кх уьш. Цхьа нохчи йогӀу дуьнен тӀехь, ва корта охьатаӀийна, иштта шайн пайхамар санна музаммам йогӀу аьлчи, сан музаммам ма яци бохуш, иштта ведда лелар ю-кх уьш. ХӀара шайн боьрша йоцу дахар яц, лай дахар, и чекхдаллалц иштта эшпаш юьтуш, иштта цӀога сеттош, иштта шалгӀонаш лицемери лелош, шайн дахар чекхдер ду-кх церан. Лелийна ца хаьа вайна. Дера хаьа-кх вайна, вайна еша язъян а ма Ӏийса, масийтта матта дӀаелира и хазахетарш. Аллахо хӀун яздина боху бохуш, молланаш балаболийта еш. ТӀехь хӀун ду а ца хууш, нохчашна пуч йитта дӀаяьлла, хьакхоьччу вай. Кхин нохчашна гарза ца уллуш, ублюдкаш. Халиф, буьйцуш хеза хир ду хьуна, и ган ца гинехь, может, гина а хир ду хьуна иза дац. Лахьан бутт хилла бу-кх вай. И лахьан бутт беза хилла а бу вай, керла шо тӀедогӀуш хенахь, эццехь куьйрина лоций и лахьан бутт, и махкахь, тӀаккха по всему Кавказу санна, мел долу къомаш хьаэцна, вайгара лелийна бу и лахьан бутт. И лахьан бутт, иза мел болу нах вай, гергара нах, доьзалца дерг. Ну, гуьйрина хьайн чу воьлуш, чӀогӀа беза хилла бу-кх вай и лахьан бутт, бац иза, тӀаккха и жижигаш, дакъа, ну, праздникаш хилла-кх вай, и дац. Иза вай дара, и дӀа хӀунда даьккхина иза, и дӀа хӀунда белла и лахьан бутт, и дӀадалар бахьана хӀун ду вай? Дуккха бахьанаш ду уьш, эс историкаш ца дуьйцу вайна иза, дац. Вай болу историкаш ца дуьйцу вайна иза, вай дӀабалар бахьана хӀун ду. И бусулба дин ду бохуш чу а баьхкина, Эца конечный итог и имам Шамил ву иза, вай и даьхни дӀалахьийнарг, вайгара и рицкъ дӀадаьккхинарг, хӀинццалц вешан и лахьан бутт бан а болуш, и праздник а долуш, вешан уьнан шарахь дуьйна геннара хьабохуш бу иза, эцу хенахь хӀара Мухьаммад пайхамар мила ву а ца хаьа, и лахьан вай бутт болуш хенахь. И соединение, семейный хӀума ду, семейный праздникаш ду вай, и дац, и лахьан бутт беза лерра бу вай иза, дац, чӀогӀа хӀинца а лагӀманца цхьаццайолу меттигашкахь лелош хир ду иза. Вайгара дӀадаьлла дац иза, ну, массегара дӀадаьлла ду вай иза. ДӀадалар бахьана хӀун ду? Вай и даьхнаш хӀаллакдеш, дӀалехьош, бусулба нахана оьшуш бохуш. В первую очередь, и имам Шамил ву иза, вайгара и даьхни дӀалахьийна дац, и лахьан бутт ца буьтуш вайна дац, и вайша чудерзар ца дуьтуш, вайша и чу а даьхна, чохь и бӀаьсте тӀе яллалц вайша рицкъ гулдеш хилла, и керла шо вай иштта встречать деш, и лахьан бутт, и массанхьа встречать беш чӀогӀа хилла бу иза, дац, юьхьаш дакъош, жижигаш дакъош, тӀаккха и ша долу кха тӀехь хьегна долу къа хьан чу гулдина, засолкаш йина, важина, ша дерг кечдина, ша долу даамаш долуш, нехан арахь кхин къахьегам боцуш, ша долу хьайн даьхни чу дерзийна, хьайн бахам чу берзийна, тӀаккха эццехь и доьзал, тӀаккха и нах, хьайна бовзуш берш, хьайн гергара нах, хьайн лулахой чу кхойкхуш, цара хьо дӀакхойкхуш, вовшийн тӀедахар, вовшийн и тов даар, и марзо эцар, берашна гайтар, и мел хаза ду иза, мел товш ду иза. И гергарлонаш керла дохуш долу шарӀаца тадеш, ялош йолу зуда, эс лахьан буттахь ялош, хӀунда аьлча шорта рицкъ долун дела, ша верг чувирзина волун дела, мукъа волун дела, маре йоьдуш ерг маре йогӀуьйтуш, тӀаккха и дика а, вон а къастош, дӀадала дезаш долу декхарш дӀалуш, тӀера дохуш, декхарера волуш, тӀаккха вовшийн накъосталла деш, бан безачохь белхий беш, вовшийн зудабераш, кӀентий бевзаш, иштта цхьа настолько чӀогӀа хилла бу и лахьан бутт. Бац иза. И дӀабалар бахьана хӀун ду вайгара? ТӀаккха эс историкаш ца дуьйцу, вукхара а ца дуьйцу. Соьга хаьттича, и дин чудар бахьана долуш дӀабаьккхина бу вайгара и лахьан бутт. ХӀунда аьлча вайгахь даьхни ца дитина, цхьа хӀума а ца дитина, язычникаш дуй, бусулба динехь хӀара товш дац бохуш дац. И цундела вовшийн тахана тӀедахар дац вай, вовшийн гергарлонаш дац вай, и муха лело деза, вара дегара дуьйна хьадогӀуш долу хӀума девзаш а дац вай. Хаа а ца хаьа вайн. И хӀун, Делах ца тешар дара вай иза? Галдаьлла хӀун дара вай цу тӀехь? А? Делах тешаш дац, Далла хьалха ламазаш муха дан деза а хууш дац, Ӏамал муха ян еза а хууш, ларам муха бан беза а хууш, хьадаьхкина долу нах, именно эцу наха дац, хӀан-хӀа, иза тахана ма дийццара дац, царна хууш дерг хуур дац, вай хаа а хууш, ша дерг хаа а хууш, Дала кхоьллина долу хӀуманна, хӀокху дуьнен чохь долу хӀуманна тӀаьхьа а кхуьуш хилла бу вай и дайш дац. И ца хаар бохуш дац, хӀокху хене дехих, цхьа а хӀума а ца хаьа шуна, шу иштта ду, шу иштта ду, шу иштта ду боху. Тахана оьхьаз бевлли хӀорш, уже дайшах ца беш хӀорш, шу селхана Дела а вуьйцуш, хьан чу а баьхкина, хӀинца тахана АллахӀ Дела вуьйцуш бу хӀорш дац, шаьш лелош долу хӀуманна тӀехь цхьа хӀума хьа а лаьцна, чекхбовлуш бац хӀорш, моттаргӀаш лелайо кхара, кхахьпал леладо кхара, лицемерить хӀокхара до, хӀокхарна ша дерг мегаш а ду, эцу вай дайша лелийнарг уццул оьзда долу иза, хӀан-хӀа, иза борша а ца хилла бохуш, и дӀа а тоьттуш, и цхьана кӀаже а доьллина, тӀаккха тахана хьалаца шайна хилларг. Хьалаца шайна тахана хилларг шу тӀекхаьччарг. Хьалаца. Мила веза шух? А? Шу дайш беза шух, я наной беза шух, я йижарий беза шух, я бераш деза шух, я берийн бераш деза шух, я лулахой беза шух, я нехан нах беза шух. Халил, хьуна хаарий, вай лахьан бутт буй, и лелош буй? Хаарий хьуна, и хӀунда дӀабаьлла вай? ХӀунда лелош бац? Хаарий вайна? Иштта хаттар ду. Мел долу хӀума дохийна кхо, варо. Даима гуьйран, гуьйран, ахьа ма бохучу вай, цу хенахь ялош дагадогӀу суна, зуда яло, шен хан яра вай, именно вовшахкхеташ, кӀант, йоӀ вовшахкхета, гуьйран хилора. Суна дагадогӀуш хан, даима гуьйран, ша долу ялта хӀума, ша ерг чу ерзинчеран, ицу моментехь ялош яра кху зуда. Дукха хьолахь, даимна а суна дагадогӀуш, и ду-кх со жима волуш хьалакхуьуш хилларг, цӀена бакъ ву хьо. Ша дерг-м дохийна, варо, ша дерг. ХӀинца кхара хӀу, и шаьш дохийча а ца Ӏепаш, кхара хӀун боху, а? Ӏорам хьа а баккхий, бага байта шайга боху. ДӀаяккхийта ша йолу базар, короче, нохчийн цхьа а хӀума оьшуш дац. Бусалбаш хилчахь тоьаш ду боху. Вай собар де, муха ду тоьаш, дӀаяьлла хӀума хилча тоьаш муха хуьлу? Цхьанний вообще цхьа а чот йоцуш, цхьа а хьайн хӀума а доцуш, дӀаяьлла хӀума хилла боху кхара. Ӏарбой цигонаш хьалхара дӀахьокхуш. Дера хир дац, Дала мукъалахь. Шайн мастиг цига дӀа а вахана, цигахь царна юкъахь шен ма-луъу хьекха, маьрша ву-кх. Харе, хьоьга масийттаза дина ас и хаттар дац, юха а до ас и дац. Нагахь санна цара лелош дерг адамаллица догӀуш далахь, адамийн хьесапехь далахь дац, хӀун, хьо вешина вацара, церан хӀумах. Ахь тахана хӀун, церан хӀума бехдах гӀертар вара хьо, яхьъя вер вацара хьо, цара дика хӀума хьайна гайтина хилча. Вер вацара хьо, а? Яхьъя цара царна. Дела вазвар вара-кх, накъост хир вара-кх со царна. ХӀорш цхьаъ бакъдерг дуьйцуш валаре, цхьаъ хӀара хӀума хьадоьллуш, хӀара ду, буянарг буя ду, цӀеннарг цӀена ду олуш хӀорш валахь. Цхьа хӀума цхьаъ тӀелоцуш вац хӀорш, я цхьа хӀума къобал деш бац хӀорш. Нохчи мел долу хӀуманна луьйш бу хӀорш, нохчи мотт буьйцуш. Суна ца, и хӀун къамел ю? Хала волург таг ваций, шичин мара кхетар, хӀун аьлла, цхьа буьйха Ӏадат дуй? Ялар буьйха Ӏадат дац, видишь ли. Хьайн дайшах, стуннанера нормально ду, но шичин мара кхетар, хьан йиш юй и хаийтар нахана. Это цуьнца юкъаметтиг, и лартӀахь хӀума даций, зикарш деш берш, голубой шал дӀабойла нах буй. И хӀун къамелаш ю, я вообще хӀорш муьлш бу, нах со тӀекхуьуш базар яц, суна цӀа хеза хӀумаш дац, хӀокхара дуьйцуш дерг. И къам маьрша долчунна-м ца дира кхара и къамелаш. Я и дийца ваьхьаш стаг ма вацара уьш, цхьаллиг цхьаъ. Дела вазлур вацара. И шайн дагахь дуй хаийтина-м ца баьхна уьш цу къоман юкъахь. И къам маьрша долчунна. ЦӀеллиг цкъа кхара дина къамел дац кхай. Иза тахана, хӀинца дӀахеца кхара. Хали, хьоьга а, соьга а гӀуллакх дац, иза хьажал хьо, хьоьга обязательно дац, и тӀедиллина дац, иза а олий дац. И тӀедиллина а доцуш, обязательно а доцуш долу борш доцу хӀума дац, динехь муха хир ду? И муха хир ду иза дац? Хьуна тӀедиллина а дац, и ну дуьйцуш ду иза дац. Все равно и дийцар муха хир ду иза дац, и борш доцуш долу хӀума а дац, муьлхачу динехь хир ду иза дац. Хьуна тӀедиллина дац бохуш дац. Тахана кхара тӀедиллина дац олу, кхана тӀе ма дуьллий я кхара дац. Хьуна лаахь ца лаахь лело деза хьан бохуш дац. Хьо бусалба вуй бохуш дац. Хьуна тӀедуьллуш ма дай, вайн га ма гиний и хӀумаш дац. Ну и тӀедуьллуш дацахь, и дийцар муха хир ду иза дац. Аятехь муха далор ду и, вукху аятехь муха далор ду и, муьлхачу агӀо дуьйцур ду иза. И тӀедиллина доцуш долу, борш доцу долу хӀума яздина муха хир ду иза? Бусалба динехь иштта мегаш ду хӀара бохуш дац, хьайн ца лаахь ма леладе бохуш, и муха хир ду иза дац? Вахархо, хӀара а дацара тӀедиллина. ХӀара хӀума а да, хӀара маца дара нохчашна, хӀара тӀедиллина, я нохчаша хӀара лелор ду аьлла, маца хьанна дагахь дара, хӀара хӀума. Халил, и тахана чохь, чукхоьссина а яра оха чохь, и да, мила ву иза, министр ву дина, силовых структур ву дина, Халимов вара и, мила вара иза. Оцунна и чӀир кховдо езаш ю-кх эцу хӀуманна тӀехь дац, кховда а йина дац, и накъост вуй, дехьа-сехьа а ца волуьйтуш дац, цо дайтина дац и министр хӀунех динарг хила волу, и дац шариатский гвардия хӀунех динарг хила волу дац, цо леладайтина дац и вай зударшна тӀехь и хӀумаш, а? Эцу къахьпо ца леладайтина иза дац. И накъост ву-кх дац, тахана а дац, хьан воьлла сюда иди аьлла дац, жепе озо веш дац. ХӀокхара шаьш ответственный дуй хаийта деза-кх эцу нахана дац, хӀокху къахьпанаш шаьш ма-дарра долу дац, цхьана нана ю иза, цхьана йиша ю иза дац, цхьана йоӀ ю иза, и вахьа а йиллина, и хӀумаш леладала, и дин далахь дац, эцу дин тӀе а хӀоьттина, араваьлла волу таг хӀун юьхькӀам болуш хир ву? Маца хир вара и юьхькӀам болуш дац, эцу дин тӀе а хӀоьттина, нагахь санна и дин далахь? ТӀедиллина дацара-кх иза, вайн тӀедиллина ма дац и, вайн тӀехь ма дац и бохуш, хьадо иштта юкъадоккху цхьацца хӀума. Дер дацара, нехан зуда охьайиллина, цунна тӀе гӀаж еттар дацара, вайна тӀедиллина вай лелош. Дер дацара. Мичара делира и? А? Мичара хьадеара и? Тахана дечиг я кхана тӀулгаш детта ду, кхана кортош доху. Иштта хьан ма догӀара Ӏад Ӏийча, ахьа хӀара Ӏад диччара терго а ца еш, хьуна дуьхьало а ца еш. ТӀедиллина ма дац и вайна. Шича ялийра дац тӀедиллина, шича иза а дӀадуьйлур ду шу. Ткъа нохчашна юкъахь хӀун къамел ю шича ялийра вообще? Юха аша и лело долур ду, тхо доьзалшна дӀагур ду, тӀаккха царна а нормально ду моттар ду. Кхета шу ублюдкаш шаьш ма яра йолу. Иштта дӀадоккху аша дин къоман хӀума. Шен ден докъа тӀе догӀуьйту аша дин къоман хӀума дац, испокон веков хьадогӀу, цу тӀе бехло шу хьала а довлий, шаьш Ӏад дича. Оха шу бех долуьйтур дац Дала мукъалахь. Оха шу боьхаллий, шу нах йоцу хӀума, ши боьхалла дуьненна дӀа, шух дуьненна а хьожа йогӀуш. Шу дуьнен тӀехь цхьанна нах ца хеташ, шайн чохь ца, шайн махкахь ца хилча, иштта йойда лелийтар ю-кх оха шу. ХӀета шу, я шайн цӀоган тӀе Ӏад ийр ю шу, шайн боьрша долу цӀога а ца дойтуш. И къам маьршаллехь, и къам маьрша а долуш, шен хетарг, шен гуш дерг, шен дайша хӀуманна тӀе а хӀоьттина. Иштта шу любойчо совцо йиш йолуш, хӀара маьрша далахьара шу воккхал гена йолу а хир яцара йовсарш. Шу яхь а хир яцара хӀара къамелаш дан. ХӀета шу, шу охьатаьӀа Ӏийр яра хӀинццалц санна, шаьш яц ца хойтуш. Тоткъаш шаьш ма яра йолу. Иллеху ма боху, пайхамарс ма аьллий, хӀунда Ӏумар бин Хаттабс ма аьллий, хилах волург таг вац. Ӏумар бин Хаттаб вац-кх таг. Тахана нохчашна юкъахь вийца таг вац-кх шу Ӏумар бин Хаттаб. Дела воккхалора вац-кх. Ву боху, хьадуьйла вай хьовса. Хьадуьйла. Вай хӀокху верзана ваьккхина хьан вуьйцу шу Ӏумар бин Хаттабс мел лелийнарг. Цунах таг вилла лелаш верг а ма вац таг, бара. Дела вазлора вац, кхин хеташ верг а ма вац. Хьо гӀоле ма дара, варо, нохчийн хӀуманашна тӀе ца кхийча, нохчийн дайша охьадиллина, нохчийн дайшна сий ца кхийча, шайн цӀога а ца дойуш, Ӏад Ӏийна гӀоле дара кхарна. Дера дара, дера дара. Нохчаша ца кхийтира, шайца лаьцна гӀиллакх, иза къомо шайца лаьцна гӀиллакхаш ца кхетта, хӀинца вай кхетор бу уьш. Это кхин бага хьалагӀатто йиш йоцуш, дац цхьана меттехь. ХьалагӀаттаял, вай кхоьллина Делора, со волччохь-м дуьйцу тара, со тӀекхоччохь-м дуьйцу тара дац. Ас хӀара ша дерг юьхь-дуьхьал даьлла, ве, хьо, хӀара ю боху ахь таг, ас иштта аса а дийр ду-кх къамел, ничего себе. Хала волург таг ву. Хьан варе да вац таг бохур ду-кх ас, кхетий, хьо къотӀаллин хӀума кхиъна йолу. И хӀун къамел ю ахь еш ерг таг вац. Хьан аьлла, Ӏумар бин Хаттаб яц таг, хьо яц, хьан да яц, хьан варе да яц таг бохур ду-кх ас цуьнга. И шега алийта ца лаьа, шен цӀога а ца дойу, шен цӀоган тӀе Ӏад Ӏан еза котам. Аша къурд олуьйтур ду моьттуш дара шу, Дела воккхалора олуьйтур дац, Дала мукъалахь. Дела воккхалора олуьйтур дац. Меаш дийр ду-кх шу, не то что меъ дуй, меъ-м дийр ду. Ӏад тӀе дӀайолу шу, нийса ца кхойда, нийса ца кхочуш хуьлу, иштта нийса ца олу шайн хӀума, Ӏад тӀе дӀадолу. Шайн хетарг шайн чохь, шайн ма-луъу леладе шу, шу чу а ваьхна, шуьга дин ма леладе боху. Иша, ну, аша арахь-м дуьйцур дац цара хӀума кхин. ДӀаделаре. Хаза хьадаьхкарш дика ездит де аша по ушам, лоьху дин ден. Шайн юьхьӀаьржа хӀитта ца лаьа нахана юкъахь. Шайн цӀога а ца дой, шайн бет долу дийр ду-кх, шайца дуьйна, дер дийр ду-кх. Шу педофил вуьйцур ю вай ма-ярра, 30 сов хьадис даьттина, Ӏаш йолу 10 шо долу бер туьйсуш хилла йолу, буьйха хьакха. Пемец, и не один аьлла, дӀайолало хьо нахана юкъахь. Хьан пайхамар ерзана яьккхина вуьйцур ю. Хьайн чохь лелий хьайн пайхамар? Это. Хьайн чохь хьайна буддист хилла, хьайн ден дакъа диънарг хилла, хьуна тӀохал дӀаду ахь чохь хӀун леладо. Хьан метта бусалба динехь санна, хьан маьнги кӀел, хьан юргӀи кӀел хьеша йиш яц тхо. Шу нах йоцу хӀума шу уьш, нехан массо а Ӏуьрг хьийзаш, массо а хӀума лардеш, массо а нехан сакхташ дагардеш, юьйлал лелаш. Тхо и йиш яц, хета, хьан чу а веана, хьан маьршо дӀахедора, ну, ара а яьлла, хьан петух юьйцу вай, хьан петух ма-ярра хьан юьйцур ю. Я баде, ари, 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 юьйцучу пайхамар. Ари, ари, нехан зударий карабаьхчара, ари, ари, вуй ахь вуьйцучуьнга. А, 10 шо долу берций, а, буй хьан дешаш, ари, ари пайхамар юьйцуш ю тхуна, хӀокху, да, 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 локхар, тӀе таӀел мунда ма-ярра, яккхур ю. Цундела хьайн цӀога ца дойш, хьайн Ӏуьрг дола дойтур ду кхуьга нохчий, хьайн ши пӀелг билла Ӏуьргий, цунна дола дан дезар ду кху нохчашна юкъахь. Пайхамар ю, эллера аьлла, хьайн бага гӀаттош я дуй. ГӀад амал ма яйна, шайн дай дакъа тӀехь дара. Шаьш и дин цхьа а хӀума чу, цхьа аят къобал деш я, цхьа а хӀума. Цу ицци кхин пайхамар вийца бага гӀаттаелла, хьайн дин полностью тӀехь нисло, хьо вообще нохчашна юкъахь хир а яц, тӀаккха атта хир ду хьуна. Хьо переселение ма еза, ахь бусалба нах болчу. Буьйха нохчий Ӏад битина. ХӀокху кхоъ-диъ аят хьадийш ма до вега, пайхамарс, Аллахо бусалба нах болчу дӀагӀо ма боху. Нохчашна тӀе бусалба дин дилла а ца гӀерташ, хьан нир ихча а вега тӀедиллур доцуш долу. И мостагӀий чуьра араваьлла, шу нир ваьхна хӀума ши чай чу ваьлла, Ӏийр ю шу котамаш санна. Халиф, хьан дас-нанас, хьан лулахоша, церан дас-нанас, хьан ненан дас-нанас, хьан ден дас-нанас, уьш цхьа геннара хьадогӀуш, хьайн Делах тешар ду хьан, ши-шийца муха лела веза а хаьа хьуна, маьхчийца, лулахочуьнца мел йолу агӀо Ӏамийна хьайеана ю хьуна, мел йолу агӀо, и Делан агӀо ю хьуна хьаяийтина. Иза Делан агӀо тӀехь хьан вогӀуш а ву хьо, а тахана раз аьлла бахка а баьхкина, ши-шийца иштта хила веза, иштта хила веза, иштта хила веза аьлча, ахь и хӀума хьалоцуш хилчи, цара деана долу хӀума хьалоцуш хилчи, ахьа хьайн Делах тешара хӀумма доцург дац ахь деш дерг цунах. А? Хьан Делах тешар довш дац хьан. А? Хьан вара дас лелийна долу и Делах тешар бохуш долу хӀума гена долуш дац и, тӀаккха хьо цхьанне а агӀо динехь нислой хьо. А? И хьуна хьайн Дела предать веш вац ахь, хьайн вара дас лелийна волу Дела предать вина, кхечу Делан тӀаьхьа хӀуттуш вац хьо. ТӀаккха цхьанне агӀо догӀий хӀума? Цхьа агӀо Дела вазлур ца догӀу, Дела вазлур ца догӀу. Вай дайша мел лелийна хӀуманна дуьхьал ду кхара мел дуьйцург, хӀара котамаш хезаш яц хьуна, хьажа, кхара докъа мелаш. Тасделла. Тасделла. Нохчийчо шен йоӀ Ӏарбочуьнга ягӀийтина масала. Хьо мила ву и ца маго, ца деза, кто ты такой? Хьажа, Саваш, со цхьа а вац, вайн дино гуш ду, вайн дино ма гуш ду, Саваш, хьажа. Ас хьажа, Саваш. Цаьршимма ислам дино ма бохху, ас нохчийчо шен йоӀ Ӏарбочуьнга дӀаелча. Ца мел беш ша муьлш бу боху, ас оцу юкъе гӀиртина, суна и ца деза, ас и зен тасделла. Тхо муьлш ду боху я? Тхо нохчий ду-кх, хьо борша воцу стаг вуй, хьоьга и къамелаш ца дайта. Дера ду-кх. Хьайн цӀога а ца дойуш, хьайн йоӀ, хьайн ден докъа тӀе йогӀийта, хета, хьайн ла гӀазкхичуьнга йогӀийта, хьайн ла китайцига йогӀийта, хьайн ден докъа тӀе йогӀийта, хьайн йоӀ и. Ну, нохчий буй, царна указывать, хьоьга ца дайта нохчий ду тхо. Дера ду-кх. Ахьа нохчичу вай къамел дийр ду дац а ма хаьа вайн. Хьайн Ӏуьрг и, хьайн цу Ӏуьрга дола дан дезар ду-кх хьан. Наха далли цунна дола. Дера ду-кх. Хьо вообще, хьо мила ю ала цулли? Хьо мила ву? И хӀун къамел ду? Нохчаша деш долу къамел хезаш ду-кх шуна? Шу муьлш ду боху-кх, короче, хӀокхунна дуьхьал долу дистхила. Тхо нохчий ду-кх, дӀаделла ду-кх тхо шуна тӀера, шу пайхамар тӀера, шу кхетам тӀера, шу тешам тӀера, шу уже гена доьлла, цундела оха шу полностью дӀало-кх хӀинца, шу шефан, боссан тӀера дӀало-кх оха. Шу хӀара боьрш доцуш ача кхетано, Аллах везаш вац-кх со, нехан зударий, карабаьхча, сий тӀе кхийда магош долу. Дера ду-кх. Иштта ду-кх тхо хӀинца, хӀинца хӀун до аша? Шу муьлш ду тхо? Нохчий ду-кх тхо. Тхо дайши хӀума дуй шу хьоьжуш ду? О, хӀинца шуна тӀера полный дӀаделла-кх. Шу муьлш дуй, хьо мила вуй? Хьо просто дестан къамел хьажа деш ду. Хьо тотакх мила ю Германи хьаеана йолу хьайга Аллахо бусалба дин шарӀ долчу дӀагӀо аьлла шен, нохчо ю со аьлла, ялха а йилхина пограничникашна, со насиловать еш ю аьлла хьаеана, хӀинца нохчо муьлш бу бохуш къамел деш ву. Петух хьо ма яра йолу. Яло хьай Афганистане дӀагӀой, цигахь де хьай къамел, хьай халат тӀе ю, хьай коьрта йовлакх а тилла, хьай пайхамар педофил санна дӀалела цига вай, цхьамма дас хӀума а эр дац цо. Шу муьлш ду? Тхо шуьга нир оьхуьйтург деш ду-кх, тхо дайша оьхуьйтина шуьга нир, 729 год, 150 лет нир дӀаеттитина шуьга. Уьш ду-кх тхо. Шу муьлш ду? Хьайн де дӀа текхаде, а? Бида хьожа йогӀу суьйли. Тхо муьлш ду, хӀинца тхо маьрша дойлчарна оха хоуьйтур ду шуна. Тхо маьрша, ахь и къамелаш хьо Германе хи, хьайн де до, хьо мичча пачхьалкхе йолчу ахь до ца до вай хьовсур ду. Тхо муьлш ду, тӀаккха хуур ду шуна. Дуьне тӀарал гатдийр ду шуна шайн де дакъа текхадараш. Кхетий шу? Жуьгташ санна, дуьне тӀарал гатдийр ду шуна, бла, цхьана меттехь йистхилац, хӀара дуьнен тӀехь, бла, мези санна лечкъаш лелийтар ду шу кхахьпанаш. Проституткаш шаьш ма-дарра долу. ХьастагӀа, Путине хоттуш вара-кх цхьаъ. Иштта уггар вон хеташ дерг хӀун ду хьуна, да, предательство ца езаш шена бара цо. ТӀаккха хӀинца вай вешан, хӀокхеран, имам, мила ву иза? Имам ву хӀокхеран, и шайх ву, и шавег ву иза, и боьха хӀума а ю иза, всю жизнь хилла а ву. ХӀетте а оцу боьха хӀуманна, и предательство, товш ца хета-кх цунна. Ӏа? Уццул йолу боьха хӀума яц, кхин хир йоцуш дац, боьха хӀума ю иза, цунна а и предательство товш ца хета, а вайга хӀокху уьн шарахь хьадаьхкина долу дац, тысячелетиями хьадаьхкина долу вайга баккха, шайн Дела вохка а вохкий, АллахӀ тӀелаца баккха вайга. Предательш хуьлуш дац вай? А? Ца хуьлу, иштта ца хуьлу, предательш хуьлуш дац вай. ТӀаккха вайх мила тешар ву, вай хьан хьалха хӀун юьхькӀам бийр бу вай? Вай, хьан, вешан дайши хӀума духкуш долу вай дац, вахкуш долу вай, вай хӀун нах хир ду вайх? А? Хьан, мила вешар ву? Уццул боьха хӀума йолу и Путин ца вешаш волу вайх дац, кхин хӀун боьха хӀума ешар ю вайх? Я дан адам ду бохуш дерг адам дешар ду вайх? Цхьа агӀо йий цигахь? Суна гам ца го иза. Маршалла ду шуьга массаьрга. И тӀаьххьара чукхоьссина видео чохь помощь Газа отменить йи аьлла ма баха, кхарна хӀун гӀалат яхьуш, ма чӀогӀа ван, шаьш хӀун лелайо ца хууш, акха бойла. А цӀера Ӏедал ю бохуш ерш. Методичка нийсаниг ца яьккхина, сих бохкуш ма бу уьш, Бармеза, марша вогӀу. Это, караръяьлла кхин, занят бу массо а агӀор, тӀехьолхан проблемаш. Кхара гӀортачӀа дуьйна. Но дуьненна бин болу бала бу, юхабоьрзуш бу-кх. Это, хӀокхара наха махкашкахь кегийна гӀурт. Уже все поняли, что это нужно раз и навсегда остановить. ЖовхӀарс аьлла ма элира, мир поставит русских в стойло. Вопрос только во времени. И хан тӀекхочуш ю кхин. Стойло хӀиттор ю, хӀорш хӀиттор ю. ХӀара аморальный культ яц, хӀара бедуинский. Иза уже стойло хӀотто. Цуьнан царна наравне в стойло хӀотто еза, кхета а кхета. Иза а хӀоттор ю. Цунна цхьа а шеко яц, вообще сомнение яц. Русский мир, арабский мир вот с этим вонючим дерьмом, это всё дерьмо поставит в стойло. КӀорда ма дини дуьненна вахар вогӀу кхеран, лицемерие кхеран, ямартлонаш, хьех, мерах чекх ма йолу ублюдкаш, неблагодарный, хьакхарчий. Как и русский, и бусалба ю бохуш, еш ю-кх неблагодарный, хьакхарчий ю-кх уьш. Тахана иза Америко шозза лечар яьккхина и русский мир ю, шозза. Дера ю-кх, официально хаа а хууш. Хьуна гуш ду-кх царна благодарность, оцу угрозаш кхуьш ядерный пепел превратим. Чу са деача, иза гӀазкхичо дуьйцу, иза хӀара бусалба нах ю, дӀа а йоьду, иза кефирский махкахь харчийш ю, и кефиров нужно убивать, резать. Это корта баккха беза кефири. Это церан хӀума лачкъо мега, цаьрга джизйа литта еза, церан зударий насиловать бан беза чу са деача. Нуьцкъ хьабеача. Иза одно и то же дерьмо имперское, вонючее. Это фашистский идеологияш ма ю уьш. Лицемерный, ублюдочный. Дуьне цунах кхета, вай кхетор ду, Дала мукъ лахь, вай гӀо а дийр ду-кх дуьненна, хӀара дерьмо сацош. Цкъа жимма бусалбачу нахана гӀо деш ша бохучо, цхьа жимма шега счёт тӀера ахча дӀадахьийтинарг за финансирование терроризма бохуш чубуьхкуш бара кхара, тӀаккха юха шаьш оцу бусалба нахана гӀо де бохуш, ахчанаш собирать дан аьлла арабовлуш уьш, кхарна хӀун хаьа и мискачу нахана кхочуш ду дац и ахча, хӀун хаьа ниса ХАМАСе кара доьду, хӀун хаьа и ахча. ХӀинца юха тахана отменять деш бу уьш, хӀокху лелачо цкъа а тӀехкхуьур вац. Иса Лубянке дӀавоьссинчу хенахь Аллахо амар дӀадаийтина бу кхаха. Марша вогӀу, Аслан, кхера Аллах чӀогӀа ву ду. Кхарна просто шаьш дӀакхаьччи ца хаьа хӀинца, просто шайн хӀокхунна последствияш яц хӀокхунна, и осознавать ца до церан мозго. Уже всё, конец и ца дало цаьрга, хуьлийла да, хуьлийла ду дера, хуьлийла ду дера. 3000, 2000, несколько тысяч лет долу империяш ма йоьхна иштта в один прекрасный день. СССР муха юьйхира? Нах дӀабийшина Ӏуьйранна Ӏохайча яц СССР, представь де. Меллаша доьгӀна запас яц, и яц, дӀа тӀе таӀийна, тӀе хӀокхеран хьалаболар шайга лелийначара. Иза шуна а хир ду, уже тоннами золото, шайла драгоценнош арайохуш ю шуна Россия. Тоннами. Хьале, хьайла, хьайла. Там гойчу. И хӀун ю ара шуна, Мерседеси ман яц, хӀун ю? ХӀун яра иза? Ацери блокаш, головкаш еш бу хӀокху. 1500 градусов ю оцу чохь хьайла. Оцу чу юрчу хьайла. До тӀехь гой шуна, дӀавоьссина. Да, дӀайийри. Гуш ю, гуш ю. И блокаш полностью, головкаш, блокаш ю. И надо, чё, градус мел йолуш, 1500 хила еза обязательно. И хиллалц иза охьаяллалц сов бу дац. 1500. Иштта. Еришан. Хьале, хьан блок хӀума еш. ХӀуъу яйш ю хӀокху меттехь. Любой головка, хӀуъу. По Корану и сунне еш еш, жай. Да, юкъ бисмилла бохуш дац. Маршалла ду массаьрга, дидик дай, хезаш вуй со? Алейма. Со уроке ву, ша чуьчу тоха хьо. Алейма, хало, чу, вообще, шу хеза суна, чу ца валлаш. Аракхуьйсуш валла шух со. ХӀунца хезаш вуй со? Хезаш ву, набат. СМ, хӀун яра ахь гайтинарг, цех ю, юй? Цех ю, отливать деш. Я Скани, Мерседес, блокаш, головкаш полностью. Сейчас отливать деш. Мел ю бара? Градус мел ю бара? Полторы тысячи, полторы тысячи, 1500 градусов. Ткъа оцу юххе Ӏелаг ма вац саг, мо? Гушега, йо, чу оттийша, юххе де, ам шуца. Градус чу оттий, да, и уаяллас, со яла кан клавиш я. Опасный меттиг ма ю, СМ, опасный меттиг ма ю, тӀаккха. Опасный меттиг яц. Ну, хӀокхахь, хӀокху завод чохь дац. Хьо дуьнен тӀехь хьуна лууш йолу любой мел ю кхуза, да. Эчках еш ю, эчках, алюминиех, любой металлах еш ю, ма. Ну, хӀунца иштта бархӀ сахьтехь болх бан цара оцу ситуацехь, ворхӀ сахьтехь, ворхӀ сахьтехь. Аха, ворхӀ дагахь дӀабуьллу цхьа смена. Ӏуьйранна. 14:30, Ӏуьйранна, делкъан 12 обед хуьлу, на 30 минут. Юха 14:30 йолу цхьа смена. Юха, цул тӀаьхьа юха второй смена. Буьйсанна, короче, круглосуточно болх беш ю. Дела, адам атта болх бац цунца. Ну, ши хала бац, абсолютно хала бац цигахь болх. Ну, оцу йовхо тӀе комбинезон шен лела ца веза. Нормально. Кхин йовхо яц, хӀинца хьала цхьа кӀира дера, кхуза йовхо хӀинца оцу чохь болчеран. Иштта ю. А вуьшта цех чу Ӏаш, я форманаш кхиег, постоянно нисъеш, кхиег йоккха вен ю кхуза, разный доху ю. Кийчинарг дӀакхоьхьуш берш бу иштта, разный. Ас боху ду, цхьа маьждиг да меттиг яц, иштта завод йоккха меттиг яц, тахана Ӏуьйранна дийцинера ас. И цхьа маьждиг деш йолу ахча дац, и хӀокху хӀума инзар хӀума далур ду-кх вай. Не, иштта цигахь дохкийталуш ма дац аса. Яра маьждигаш де аьлла хьадайтина ахча ма ду аса. Иштта. Меттиг яц суна. Вообще. Маьждигаш бен дойтур дац бакъдерг, ду иштта меттиг дойтур яц. Дала мукъ лахь, йийр ма йогӀу вай оцу, Дала мукъ лахь. Хьан дехар ду-кх. Яра цхьа новость ма ю, цига Хабаровске ялахь, цигахь цхьа чӀогӀа, короче, кхара и гур, Тихоокеанский флот йолчу. Царна французский радио ладуьйгӀира аса, дуьйцуш дара, чӀогӀа чу тоьхна, ахьа дедина бу. Радио чохь Ӏуьйранна боху вай. Кхин хӀумма а хаьий хьуна цунах лаьцна? СМ массанхьа кхийна вахьа хьо. ХӀумма а ца хаьа суна, пока кхиъна вац со, ай. ХӀун бац, борш кхин оьшуш яц бахьана, шайн карьерзо яьлча хир бу, иштта дац, перебитти. И нах хьербаьхна, ша мел верг ма хьербаьхна, тош. Дийнахь бо, и къаьхьа де ма дара цигахь, дӀадуьйцу. Ткъа хӀунца отбой елла, гӀо дан ца деза баххара, хӀун баха? Видео дӀаяйта, дӀаяйта видео. Хьажал оцунга, аба. Ма боьха аферисташ хилла вай нахе, дукха нахе. Хилли. Любой хӀуманна дац, ахча доху. Халифи Тузикс ша хьанал ахча бен доккхуш вац аьлла. Ткъа хӀинца ден ладуьйгӀий хьан аьлла? Текхарна хӀун хуьлуш ду те, ма тамашийна хӀуманаш ду, гучудуьйлуш дерш. Аса ладугӀуш вара со цуьнга. АллахӀ сийсара охьавоьссинчу хенахь, кхин ма Ӏовш ду аьлла, Лубянкера Москвара хьадаьхьна дукха приказ. Дика дара массеран, абака, ник хийцина. Девлисарге связь дика яц ца чё-то. Шу микрофонаш летта, аш къамелаш хьан ца хезаш, хан яьлла-кх со кху чохь. Со хезаш вац, ца хаьа суна шуна. Вай кху чу дуьйцуш дерг уже ла а дугӀуш, повторять деш, сурт шийтта суна-м со. Вай кху чу дийца даьлча, цу чохь хьан дийца долалелча, хӀун ду те хӀара аьлла, нет, нет. Цецволуш положение хилла сан. ХӀинца а баринтара хезаш вуй шуна, я къамел деш вуй те, микрофон леттам гойту суна цунна. Хьо хезаш ву, Абак, хьо хезаш ву. Просто хьан микрофон летта хилча, хьо къамел деш сайн ца хезий те аьлла, цундела хеттинера ас. Ас тӀетаӀийна-м яцара, ца хууш тӀетаьӀна, баьццара гайтина хир ю хьуна кхуза, ас со латош дуьйцуш вацара хьуна. Вай кху чу дуьйцуш дерг, чё-то иштта кхин юкъа отрывок ца йолуш, яра-м, суна, со реза ву оцу суртана, хьан хезаш долу хӀуманаш. Лагдиллан Ӏаш ма бу, Абак, ца го хьуна, Ӏийса кху чохь болх хӀоттина, кхин верг кху чохь болх хӀоттина, хир ву-кх иштта, вайга ла а доьгӀуш, вай хӀун дуьйцу хьо шайн, цхьа кегари беш. Вуьшта шаьш хӀун лело ма ца хаьа, цкъа цхьаъ дуьйцу, тӀаккха кхин дуьйцу, хӀун лело деза а ца хаьа, цига хиттинарш вай дуьхьий, вайн цхьа пайда хилахьарий аьлла хиттина ма баций, цхьа уггар цхьа невежественнаш, молларийн тӀаьхье ю, молларчийн тӀаьхье. Церах цхьа юристаш, каратисташ бина, уьш ма буй вайн тӀе хиттинарш. Царна хӀума дийца а ца хаьа, я лело а ца хаьа. Цундела хӀокху чу хуьйшуш вайх Ӏемаш бу кхуьш. Ала цхьа хӀума олу ду ас хӀунца иштта, хьалакхийна а цхьаьна, кхин цигара араваьлла накъост ву сан, эццахь цхьа жима туька хьайиллина хӀунца цу чу болх беш Ӏаш ву иза. С тех времён муха ала хӀунца, кхин я цигара араваьлла, кхин дӀаса а ца вели ас, рицкъ лаха а, кхидерг дан а. Цига чу сецца Ӏаш, до сих пор нехан цӀенош чу а хайна Ӏаш ву ша бах цо, цӀено дан а, кхидерг дан а цхьаъ а иштта ветталаш, бераш уже даккхий хилла, дӀанисса везаш, кхидерг иштта хӀуманаш ду бохуш дуьйцуш вара аса, кхетий хьо, аса воккха ву аса. ТӀаккха иштарчарна хӀун ца хила техьа, гӀо ас бан далахь, туькан чу а хилча, массарна а гӀо даш ду, хьол хьабаьхкина палестинаш даш хилча, тӀе а вахана, ала аьтту боцуш ву хьо цигара, шорта бевзаш нах бу хьуна аьлча. Далахь, даго витам ца вита царна а гуш ма дуй иза, ва да тӀе а вахана ала деза-кх. Ва кху чохь рождённый. Со ма вац цигахь хӀунца кхин цхьа а цӀа вахача, чу ваха а цхьа а хӀусам йолуш. Ну, со цӀа воьдахь а, ара а ваьлла, хьажа, со кхуза Ӏаш ву. Со кхуза вина а, хьалакхийна а ву. Суна хӀумма а ца йогӀу кхуза, любой мичча а пачхьалкхе дӀавахча а, шайн коренной жителна цхьа привилегиш, цхьа хӀума даш хилла-кх. Хьол вари деш шер ду бохуш цхьана хьуьнан юкъе дӀа а вахана, Ӏе везаш ма ваций со, латта ду бохуш. Иштта дан ас ца бина а бахамаш. Кхуза араваьллехьа, копейка кера а йина, но я не делал это. ХӀунда аьлча цӀига цӀа а вахана Ӏаш ца хилча, хӀун аьлла шу аса? Кханий ламий цунах хӀун хила а ца хууш. Ткъа хьо цӀахь Ӏаш ву, дӀа тӀе а гӀой, ала, хьажахьа, со нехан чохь Ӏаш ву. Суна дан гӀо дац шу аьлла, ала, ала, аьтто болуш ма бу шу. Ца лаьхха, кхетахь тӀе а ца кхачало вай, муха ца кхачало эцу, на крайняк эцу. ГАИ, цхьаьна гаишникийн легаш тӀера лаций, каьчмаш лаций, хӀунда лаьцнера аьлча, кхин хьуна тӀе ца кхачалаш, лаьцнера ас иштта аьлла. Дийца ховг ду кхунна аьлла. Иштта хӀуманаш ду вай цӀахь, дийцам дийца. Хьуна динехь хӀунца хьажа, шаьш контроль еш дӀахӀитта лаьхкхана массанхьа. Кхетий? Любой сов йоккхуш йолу копейка чу ерзо езаш ю фонде. Цхьа хӀума-м хаьа суна, и вай къомехь болу уггар одна из самых важных проблем иза, и вай кегий нах дешарна тӀекхача йиш ца хилар ду. Эцу гӀалахь цхьа университет ю, цхьа мединститут ю, и всё на этом. ДогӀу лакхахь лаьмнашкахь, Шелахь, Веданахь, кхечанхьа, Теркйистехь, кхидӀа Ӏаш болу кегийчу нехан дешарна тӀекхача йиш яц, я хало ду, я жимма аьтту бацахь, деша ца воьду, тӀаккха юха и, тӀаккха спецслужб ю, гӀазкхий хуьлийла уьш, турецкий хуьлийла уьш, арабский хуьлийла уьш. Цара и санна нах использовать бо, тухий цунна миллион хьалха охьадиллича, тоьхна цхьа ши хаммер охьайиллича, тоьхна цхьа 10 стечкин хьалха охьайиллича, цу церан интересаш продвигать йийр ю, цу зуламаш дийр ду, цу ойла йийр яц, аха, аса тахана кхаьгара ахча хьа а эцна, хӀара а леладахь, важа а леладахь, сан къоман хӀун хир ду, кхана сан юрт маьрша хир ю, я сан юртахь тӀом хир бу аьлла, ойла кхидӀа дӀа ца йоьду цуьнан, оцу ахчанах эхьало и цец волу и. А деш волу сага жимма экономика Ӏамийча, психологи Ӏамийча, шега и хӀунда боху, шега и хӀунда леладойту, жимма ойла йийр ю цо, аха, кхунах гӀуллакх хир дац аьлла, шен къоман дуьхьа воллур ву иза дуй, шен хьал, допустим, шен мелла цхьа обеспечение тӀехь хилча, кхин цхьа сов хӀумаш нах, цхьа миллиардер хила гӀертар вац, нормальный человек вуй, цхьа ша дӀа гуттар генваьлла эгоист вац, я цхьа завербованный жертва яцахь. Иштта хир дара, и до лакхахь дешарна тӀекхочуш йиш йоцуш йолу меттигаш ю, ярташкара. Цига и дешар дӀакхачийта, или царна цхьа хьуьлла лелаш йолу, цуьнга хуьлу поезд сиха лелаш йолу, раз и нах шен Веданахь, короче, нисса 8 сахьт, 8 даьлча тӀе ма хиънехь, 8:30 шен институтехь чохь хила йиш йолуш, я царна доступ хилийтина, шайга, моторный ю оцу гӀалахула дӀасса лелаш, бехдеш и воздух ду, хуьлуш болезнаш ю, и цхьа кхо трамвайный линия цара цигахь яхьари, цхьа электроавтобусный цара яхьари, иштта къаьмнаш гӀалахь берш, кхин берш цомгуш хир ма бацара. Оцу хӀуманна еш ойла яц, и хӀумаш дӀа а тоьттуш, и дин ду бохуш, диларш чу етташ, вай кегий нах хьалакхуьуш бу будущее, шайна на законном основании спокойно отстреливать де, жертваш хилийта кхиош, кхиийта, кегий нах кхиийта, еш дӀайоьдуш политика ю. Марша вогӀийла, Абак, марша вогӀийла, кел чу баьхкина шабиш, марша вогӀийла. Марша вогӀийла, вахар. Иза хаттарш оцу хӀуманна тӀехь дуккха дара, хьоьга хӀетте-ветте дара сан, уьш шадерш дага а ца догӀу суна, хӀинца и селхана дийцина долу хӀуманна тӀехь, хӀинца тахана ахьа, Абакаса а дуьйцуш долу и хӀума дац иза. И вайна гуш ду иза, вай гуттар а вайна юкъахь хир долуш дац и нагахь санна, вай вешан государство а йолуш, вешан хӀуманна тӀехь лаьтташ дацахь. Вайна юкъера и хӀумаш хир долуш дац иза. Вай тӀететта кхин стаг а вац, оккупированное государство ю вай иза, и оккупировать йинарш, и муьжгий бу. Цара вайна хӀун, вай бераш кхуьуьйтур ду цара, я кхин агӀо, я динехь кхиор ду цара вай, я ийманехь кхиор ду цара. ХӀун хир ду, хӀун юьхькӀам бийр бу? Вешан чохь болу эцу наха, и чиновникаш, цара хӀара дори, важа дори бех дац, цара царна гамонаш лаьцна лелар ду вай, хӀунда лелар ду вай? Вешан бух боцун дела, вешан государство йоцун дела, вешан основание йоцун дела. Цундела дацара и дуьйцуш а дац, олуш а дац, вешан государство хила еза, и маьрша хила деза. ХӀинца селхана аьлла долу хӀума дац, чӀогӀа товш дара суна, и хазахийтира суна иза. ХӀунда аьлча дац, хӀара хьабохуш болуш нах бац уьш, цхьа вадин ден хийцало я уже тешам дӀаболо кхара дац уьш, эца агӀо, гӀокха агӀо дӀакего даьхкаш дац, ша верг дац, и пророссийский хуьлу, дӀаволуш дац уьш, хьанах тешар ву а ца хаьа, тахана вайн юкъера и тешам дӀабаьккхинарш муьлш бу, хьовса йиш йолуш ма ду вай, цунна ойла йиш йолуш ма ду вай, вешан бух бо цундела, вешан хӀуманна тӀехь ду цундела. Мел долу хӀума цара вайна хьан чу а тоттур ду, иза а дийр ду, вай берашийн ойла еш уьш а бац, йийр йолуш бац, вай хӀу йижаршийн ойла йийр йолуш бу муьжги, дер бац, цара термер боьхалла яц вайн чу теттинарг. Шортта ю иза, но эца ахчий царний перекрыть ян гӀерташ бохкуш а бу уьш, гӀуллакх хуьлуш а дац церий, хӀунда аьлча хӀара нохчий шайн семьи тӀера, нохчалла тӀера бевлчи боьха нах бу уьш. ХӀорш а хӀуъа дийр долуш бу уьш, цундела хӀокхара хӀуъа до, цара шайн хазаьна вухкур ву, шайн накъост вухкур ву, лулахо вухкур ву, милла а вухкур ву цара, шайн хӀуманна тӀера бевлчи нах бац уьш, цундела и боьхалла гойтуш а ю тахана, хӀокху мел йолу журналистико, мел болчара хьагойтуш ю иза. И хаттарш дуккха а дара сан эца хӀуманна тӀехь, шадерг дага а ца догӀу суна, ну, чӀогӀа хазахийтира суна ахь селхана аьлла долу хӀума, дийцина долу хӀума, иштта дог-ойла йолуш а кхин нах а хир буй а хаьа суна, и цхьа тахана куьйгаш ваххийца йиш яц вай, эца хӀуманна тӀехь а дац, теша лаарх вайн, вовшийн теша а теша, вовшийн гӀортолуш хила, хӀинццалц хьадаьхкина дара вай, хӀинца тахана теша стагга а ца висира вай, доккха хӀума ду хӀара. Делахь, иштта дӀагӀур ду теша хӀара олий, ойла а йо эца хӀуманна, гӀур яц, нагахь санна вешан нохчалла вай дуьйцуш делахь, адамалла юьйцуш делахь, вешан государство юьйцуш делахь дац, вешан государство ца хилча, гӀуллакх хир доций, хаийта деза нахана, дийца а деза иза. Всё равно гӀуллакх хир дац цунах дац. Вай цхьана хӀуманна тӀе а даьхкина, вай нах хилла, вай ховшур дац, вай дуьтур дац, цкъа дуьххьара вешан государство дӀанисъян еза вай тӀаккха, вешан хӀуманна тӀехь верг а, воцург а къаьстор бу вай, дуьйцур ду вай, хуур ду вай, тӀаьхьа а кхуьур ду вай. Дела реза хуьлийла шуна ладогӀарна, иштта сайн долчу хенахь и хаттар дийр ду аса, сайн дагадогӀучу хенахь дац, чӀогӀа хазахийтира селхана ахь дийцина и хӀума. Вахархо, нийса кхетта, хьо а нийса кхетта. Селхана со а ладугӀуш просто юкъавала цхьа а латичи вистхила кху чу гӀовгӀанаш йолуш, абсолютно хӀума хаза децара. Пхьармаца дуьйцуш дерг а, цо шен агӀор дуьйцуш дара. Аса иштта цӀе йоккхуш олу ду ас. Цуьнца реза волуш, воцуш хӀуманаш ду. Вай, например, хьалха 75 лет ду коммунизме Ӏаш, а свобода а кхин а хӀун юй, эшаршкахь хьемийна кхин. Иштта момент аьлла, момент аьлча гира хьуна, резко раз аьлла адам хьала а гӀоьттина, свобода хӀун ю, паргӀато хӀун ю а хаьча, сихха аса, а ховшаг, обычно хьалхавовшаг а дукха хилла а проценташ. Но а ховш берш хьалхабевлчи, а тахана долу хьал дуй, вай цӀахь а бу просто вистхила йиш йоцуш, окху чоло вистхила йиш йоцуш бу. Ну, царна дезаш дац а тӀелаьхьаш долу дин дуй а кхара. Абсолютно дезаш дац. Яра гӀаскхаш хьан чу деана ду, гӀаскхаш хӀума аьлча, реза воцург вуй, со цуьнца реза вац. Оцу гӀаскхаш вай просто провокацеш ца еш дитинехь цхьана 10 шарахь вай денделхиг дара, цара ца дитара. Иштта цхьа дуй хьуьнца? Всё, тайна-кх вайшиъ, Дала мукъалахь кхул тӀаьхьа дина, накъостал а даг ду, гергарло а лелог ду аьлла, дӀаса а ваьлла, паргӀат ца хилчи, лулахочо всё равно шен даг чохь карийса тӀе хӀума ялаш елахьа, цхьаъ ца кегош Ӏе ца ло. Вайна а ера иштта. Но юха а вайна до конца ца хаьара, муха хӀун ду. Эцу юкъе а внедрить бина уьш, следом хьан чу а бахкина, жамӀатчий, ваххабистчий уьш хьан чу а баьхна, вайна юкъера барт бохира. Но тахана вайна гуш ду аса. Тахана хуьлуш хилчи, церан иштта явно провокацеш аьтту хиг бац. А хьол Турци цига охьахевшина, шариӀат дерг ю бохуш берш буй, ас царна хетарг бакъ дац, царна цигахь Ӏаш хета ас. ЦӀерачарна ца еза, цхьа а шариӀат ца еза. Цаьрга а хеттина мин дойла а дац. ШолгӀа уже а хӀума хиг ду аьлча, Дала мукъалахь хиг дац аьлла хета суна хӀунца. Цундела надежда дӀа а эккхина, вай хӀун даг дуй, евзаш ца хилча йиш яций, вайн ницкъ баций, вайн ницкъ боцуш тахана 600 тысяч, 700 тысяч мем саг кхочу Ӏаш, пачхьалкхаш ю-кх, лаьмнаш ю-кх, и цхьа а хӀума, я дӀае даже, хьаьчӀиге даже хӀума йоцуш, лам боцург дуй, альпинисты, лыжники, кхин вогӀуш саг воцуш. Нормально Ӏаш бу-кх шайн офшорная зона, безналоговый юрташ йолу, товар дуркаш, иштта туризм йолуш. Вай ма дац кхин дукха, вайга а далаг ду-кх аса. Ну, тахана иштта цхьанне хӀун ю а ца хаьа, свобода хӀун ю а ца хаьа. Ца хаьара, хӀета а ца хаьара дуккхане. Маршо хӀун ю, 75 лет под коммунизмом Ӏийча, иштта дукхар бохуш. Не знали? Большинство. Абак, Абак, юкъара воккху. Геч делахь, хӀинца эцу хӀуманна тӀехь хьажалахь. ХӀинца чӀогӀа реза ву со. ХӀунда аьлча Пхьармато дуьйцуш дерг а дац, чӀогӀа реза ву со эцу хӀуманна тӀехь. ХӀунда ву со реза? Цунна гуш ду и дац. Настолько дац, быдло ю и нах дац, царна маршо хӀун ю ца хаьа царна. Маршо бохуш дерг хӀун ду ца хаьа. ЧӀогӀа реза ву со эцу хӀуманна. Цунна гуш ма ду и, цунна дика ма го и хӀума дац иза. Цу чу Дела болх баш ма ду вай, хьажалахь, тӀаккха хьажалахь, Абак, тӀаккха хьажалахь. И тӀаккха и быдло кхиийна шен, эцу быдлан дац, и чудоьллина шен муьлш бу уьш? Муьлш бу и тахана и нах кхиош берш? Вот факт ма ю иза. Куда от него денешься? Вара кху шу хӀун дечу ву вай? Вай прямой дӀа ма аьлла шу, жамаӀатчикаш. Кто захватил власть, тот и хозяин. Никакой конституции, никакой закона. Подчиняйтесь. Ой, подчиняться да, муха дан деза ца, эстехь муха лела деза ца, хӀун дан деза, хӀун дан деза. Подчиняться. ХӀинца буй вай подчиняться. ТӀаккха иштта подчиняться деш хилар бахьана долуш а дац, быдло ю вай хьалакхиийна дац, цундела юьхькӀам бац вайна, лай амалш ю вай, дуьйцуш дерг лай амалехь ду вай, вовшийн кхетам бац вай, вовшийн тӀехӀиттар дац вай, вовшийн гӀортолуш яц вай, а хӀунда ду иза аьлча а дац, иза гӀазкхаша дина вайх аьлла а дац, и дӀаала йиш йоцуш ду вай, цара деш ду хӀара дац, цара тӀедалош ду хӀара эцу хӀуманна дац, цара а вайх дина, вешан нохчалла тӀера девлла вай, борш ца хили вай, вешан нохчалла дӀалело, вешан адамалла дӀалело нах ца хили вай аьлла дац, иштта ара мегаш дац, дийца мегаш дац, каждый раз а дуьйцу. Кто ответил сам? Ахархо, и хороший русский оьгӀаз балар дар ма кхоьрий вай, уьш бахийта йиш ма яц, цунна валлала. Да, иштта ду-кх иза. Ту и цхьа, ткъа всё равно дац, беш тӀера дац, и бехкаш дӀабахар нийса дац вай, дац, цхьа хӀума, цхьаьна тӀететтар нийса дац вай, дац, соьга кхаьчча баха сан, дац, и сай воккхалар тера го суна, и сай хенара нах а го суна, цара а дац, делахь иштта дуй, делахь иштта дуй бохуш дац, и цара къамелаш деш хенахь, собар де, хьайн чохь долу хӀума дац, хьо да воцуш волу дац, хьо хьайн чохь долу хӀума ларам байта, ларам муха бан беза дац, хьайн вара дегара хьадогӀуш долу хӀуманна пусар деш воцуш волу хьо, хьуна хӀун юьхькӀам хир бу, хьуна хьан бийр бу, Ӏедало бийр бу, Ӏедал маца хилла хьуна тӀе а хӀоьттина дац, адамийн тӀе а хӀоьттина, муьлха Ӏедал хилла, маца хилла, хьан дина иза? Хуьлуш ма дац иза, дац, хӀинца тахана вай мел чӀогӀа дийцча а, всё равно дац, факт ю-кх иза. И цхьа Ӏедал дац, цхьанне дена тӀе а хӀоьттина, цхьана историяхь яздина дуй и Ӏедал дац тӀе а хӀоьттина, я бусалба далахь, я керста далахь, мичахь хилла цо юьхькӀам эцу адамийн, простой долу адаман. ХӀара кхетам буй нохчий борша дерг зудчун кхетам ма маьрша ца хилча, ахь и мел чӀогӀа свободный вала дӀахецарх, всё равно вац-кх и свободный в любом случае, соьга хаьттича. И цуьнан кхетам маьрша ца болуьйтуш, разных слоёв гӀазкхий бу, дика кӀентий бу моттуьйтуш бу, тӀаккха шаьш вонаш бу моттуьйтуш цхьа агӀо ю, хӀан, уьш дика бац, тхо ду дика кӀентий бохуш, важа агӀо ю, массо а агӀор вайна го бина, вай ледеш бу и нах, кхердийча, суна иштта го и сурт. ТӀаккха вай моьтту ваьш уьш лебийр бу, лебийр бац, вайга уьш лебалур бац. ХӀунда аьлча церан вай де дан йолу задача дукха хенахь дуьйна хьайогӀуш ю. Цундела вайх царна накъостий хир бац, мел чӀогӀа вай хӀуъа дийцча а ду, и Ӏехаделла лелар-м ду вай, но цхьа жима юха хьовсийша, вайл хьалха дӀабаханарш Ӏовдал бацарий. Дерриге тайме бен болу заманахь дуьйна и гӀазкхий вай лебалур бу бохуш, бу моьттуш хьадогӀуш ду вай, вайга уьш ца лебало. Бала а доьлла, дон, немцой церий дон де, вай тӀом баьлча, короче, вай дон, ткъа 50 тысяч дага, царна гӀо дан, иза юкъе воьду, гӀазкхий вайна тӀехуьттур бу, гӀазкхеш вайна гӀо дийр ду, вайх царна цхьа накъостий хир бу моьттуш дӀаболуш. Со хуьлу цара эхарий вай лахьа дой цӀера дӀадуьгу вай дац. Царна юкъахь дика кӀентий бан ма бац. Уггар дика ву моьттург вуй, изий вай леда араваьлла ву царна юкъахь. ГӀазкхий боху, со хӀун ду доху цхьа, гӀазкхий вара да волуш боху дац, и гӀазкхий понятие йолуш волу стаг вуй, я русский бохуш волу стаг вуй, шен русский мир, и цунна иштта и хьалха а етташ лелаш волу стаг вуй, и ву гӀазкхий. Даже нохчий бу шуна уьш царна юкъахь. А уьш жуьгтий бара вара, дӀатуд бац, и жуьгтий, и гӀазкхий бу шаьш бохуш лелаш ма бу, за русский мир топить деш. Берриге гӀазкхий бу уьш, хӀунда аьлча гӀазкхий аьлла ахь хьавозо цхьа этнический группа яц, шайн ерриге сборная команда ю иза. Цундела иштта Ӏехаделла а ца лелаш вай, и нах хӀун нах бу вайна хууш долуш ду. Вай опять йолу наивный колея чу лилхина, бӀаьргаш дӀа а чӀагӀйо, хӀара цхьа гӀо дийр ду хууш, вайн союзникаш хир бу бохуш, вай за Ӏехалуш санна гӀецон йогӀу. Делахь ламанхо нийса ма элий ахь, и дац, и дан ма дара элий-кх ахь, и да. Бакъ ду-кх иза, факт ю-кх иза. Цхьанний тӀаьхьахӀиттина лелла а дацара вай, вай гуттар а оьшуш долу хӀуманна тӀехь юххе хӀуьттуш дара вай. И тахана цхьа тӀаьхьахӀиттар чӀогӀа тӀедиллира вайна иза. Ацара, вукхара, массара а дац, гонахь мел болчара и тӀе а тоьттуш, тӀаккха и самое обидное дерг хӀун ду? И хьайх хӀума дац, хьан вара дегара хьадогӀуш долу хӀума дац, и цхьа ледара хӀума долуш санна ара а бевлла дац, церан хӀума хьа а лаьцош ара бевллаш дац, вообще цхьа противно ду иза дац, настолько противно ду иза, дийнахь, бусулба, юха дац, дийца дезаш, бехкаш баха безаш дац, жоьпе ийзо безаш нах буй, иза 30 чу хан дӀаели вай. И цхьа таг дац, и вай мохк боьхкина болу, вай доьхкина болу, вай нах боьхкина болу дац, вай гӀиллакх, ийман, вай вара да воьхкина волу нах бац, тахана жоьпе оьзийна бац, 30 шо дӀа а делла, уьш тахана шайн дӀакхоьхьуш а бу, шайн луъург дуьйцуш а бу уьш дац. ЧӀогӀа новкъа ду иза дац. Уццул хир дацара и вай бу бохуш болу кӀентий цара шайна хаа а хууш дӀа ца баьххехьара. Эца муьжгиша хаа а хууш и бу бохуш болу кӀентий гуттар дӀалехьош бу уьш, дӀабохуш а бу уьш дац. ХӀара кхахьпанаша дебаш дохуш дац. И вайн ца хаа декхар дац, эца хӀуманна тӀехь дац, вайга развиться дойтур дуй дац, и хӀинца тахана чӀогӀа новкъа ду-кх хӀинца, ас масийттаза ала а аьллера дац, хӀинца ас пхьамат волчу чу лелаш болу и нах бац, цхьанний а агӀо образованный бац, шайн аяташ ца девза царна, шайн Къуръан ца девза, цхьа хӀума а ца девза царна дац, лишь бы цхьа, цуьнгара цхьа вон хӀума даккха арабовла уьш, и нах бац уьш, всё равно юьхькӀам ца хуьлу царна, и тем не менее, боьха баганаш лелош, хӀокху чохь а юьйцу цара и дац, оьхьаза бевлла. Цхьана мича хӀуманна тӀехӀиттина бу, шайн дайн хӀуманашна тӀехӀиттина бу и нах, дера бац и. Цхьа нехан хӀуманна тӀехӀоьттина бу уьш дац, эца нах кхиош бу уьш. Цхьа сопоставить деш дац, чӀогӀа миска хӀумаш ду уьш. Цундела вайна хаа дезара-кх и вешан хӀуманна тӀехь вай лаьтташ дацахь, вай цхьа а вешар вац. И вешан хӀуманна тӀехь латта дезара вай. И вай поколение, хӀинца дӀагайти вай, гамаги вайна. И поколение хьалакхиийна йолу дац. И прорусский ю уьш, проарабский ю уьш дац. Цхьа а нохчийн хӀума девзаш а бац уьш, Первый тӀом хилла, ца хилла, ца хаьа царна, Сибрех арадаьхна, ца даьхна, ца хаьа царна, цхьа хӀума ца хаьа царна. Дац тӀаккха хӀинца, хӀунда ду и аьлчи, мичара хьан ду и аьлчи, вешан государство ца хилар бахьана долуш. Ваьш нах хилла, вешан хӀуманна тӀехь чекх ца довлар бахьана долуш. Эцу наха вай дохкар бахьана долуш. Вай эцу наха мел йолу агӀо, и хӀокху эцу лелаш болу и политический бу шаьш бохуш деятельш, и блогерш, эцу наха вайн тӀехь и лелош долу хӀума цкъа дуьххьара вешан нах ма бай вай къасто безаш. Эцу вай наха дина ма дай вайне, вай бу бохуш, и нохчийн мотт буьйцуш лелош берш. Уьш ма бай вай, первую очередь болу мостагӀий дац, вуьшшан вайна буй хууш мостагӀий бара. А хӀорш къайлаха болу мостагӀий ма бу вай, чохь ма бу хӀорш. ХӀокхара вайн тӀехь динарг дийцина вер воцуша, дийца дезаш ма дай и. Дийнахь, буса а дийца дезаш ду иза. Дика ду-кх, ламанхо, хьа а хьекъал кхочуш, парламентарий, Абаки, дуккха а кӀентий бу хӀокху чохь, эцу хӀуманна тӀаьхьа а кхуьуш, и хӀума довза а девзаш. Дика ду-кх, хӀара тахана дийца йиш йолуш хотя бы. Кхин хӀумма дацахь, хотя бы дийца йиш яра, а лелош долу хӀума шадерг дийцина вер вац, вайгахь товш дац иза, дац. Вешан адамал мичче дахчи а нохчичо гайтина ю, гойтур ю Дала мукъалахь. Шен вара дайх воккха а вийр ву, ва а вина, шен хӀуманна тӀехь ша демократ вуй гайта а гайтина, шена маршо оьший гайта а гайтина вайна. Дала мукъалахь, иштта кхидӀа а гойтур ю, массарна а Дела реза хуьлийла вайн. Иштта цхьа ойла а йолуш нах ду-кх вай. Эцу тӀехь лела хиъча хьанна вайна юьхькӀам хир бу-кх вайна кхана Ӏуьйранна. Дагадеанчара эр дара аса. ХӀинца тахана хӀокху чу а кхоьссина и вара-кх вай иза. Министр шариатского хӀун динарг бохуш верг, и старый хилла запись, цхьа керла дош санна хӀума дийцара цо, и стаг ву. Барментале дара сайн хаттар. Иза и стаг вац, хӀинца вай зударшна гӀожмаш еттийтина нах ма бай уьш, и шариатский бохуш берш бац уьш. Вай къоман тӀехь издеваться дина нах бу-кх уьш. Тахана факт ю, яло доказательстваш ю вай, дац. И нах тахана юха а дац, шайн цхьа агӀо кего гӀерташ бу уьш. Эцу нахана муьлхачу агӀо таӀзар дийр дара, муьлхачу агӀо гойтур дара теша, муьлхачу агӀо хоуьйтур дара теша. Шаьш нах боций жоп доьхур дуй нохчийн къомо? Муха хоуьйтур дара теша? Муха нислур дара теша? Маршалла ду массаьрга. Вахаро тахана уьш царна хьа а лаьцна, суд я ша ерг дан дезаш процессуальный кодекс я вайгахь цхьа ницкъ бац. Вай карахь дерг хӀун ду, и цара лелош дерг, и хӀун ду хаа корта хила ма деза, и цара лелош дерг хӀун ду, цара и муха боху, хӀун аьлла боху, хьан пайдехь боху хаа корта хила ма деза, хотя бы тахана и корта болуш цара лелош дерг хьан гуча дохуш, дӀахоуьйтуш хилча ду доккха гӀуллакх, тӀаккха проект юху церан, бух дӀаболу церан. А тахана царна хьалаьцна, царна цхьа а дан, цаьргара жоп хатта, царна догӀург дан цхьа пачхьалкхе хӀума яц-кх вай, хӀунда аьлча уьш гӀазкхашна дезарг деш бу. Тахана ойла йича, хӀинца цхьа деха къамел дан ца хаьа суна, делахь сан хуучу агӀор эр ду ас. Хьалоцура вай, хӀара Шамуэл, имам Шамуэл волчу хенахь зама. И веанехь, ца веанехь вай дайша тӀебетта, тӀелетта болу гӀазкхаш дуьхьало еш лаьттара царах. ТӀаккха 25 шо дахделла и царах леташ вай дай, уьш царна кӀел ца боьлхуш, церан Ӏедал дӀа ца хӀуттуьйтуш, хӀунда аьлча церан цу Россия, цу хенахь ма ду обмен, ну, дӀа а схьа а боьлхуш бу, Москвахь хилла хир бу цу хенахь нохчий даже, уьш вайн коча бахкари, церан цигара крепостное право, церан шайн лай дӀабихкар, схьабихкар, на одну породистую собаку меняли целые деревни ихние, короче говоря, помещикаш бу, иштта цигахь хьал де дуй хууша, вай дай шайн и маьршо ларъеш, царна дуьхьало еш литтина. ТӀаккха юха 25 шо литтина-кх царна дуьхьал тӀом, хӀара Шамуэл юкъа гӀерташ, цхьа шариатский, тахана хӀара шариаташ мо бу, иштта юкъа гӀерташ хилла хӀара-кх и Шамуэл, короче говоря, вай еш йолу дуьхьало, цхьа индейцаш болу делаварш санна племенной цхьа, короче говоря, протест ю, цхьа освободительная война яц, и цхьа шай цхьа шариатский цхьа мучи бахьана долуш, хьербойла нах фанатикаш бу аьлла, дуьненна дӀагайтийта, юкъаваьккхина и Шамуэл ву, короче говоря. ТӀаккха юха иштта 25 лет нохчий Шамуэл валахь, цуьнан вара деда валахь, дуьхьал хилчахьана, Басаев Шамил шариат эксперт муха дуьхьало дӀайоьдуш хилчахьана, бит и ошибка ма ду, иза мегар ма дацара, и цо, и вукхара, гӀалаташ дийна вайга, даун дац ца дӀадойло уьш. ТӀаккха юха, тӀаккха дуьхьало еш лаьтта кхин къар дала ма ца делла вай цара, юха совет Ӏедал даллалц царна, Ленин валлалц, цигахь Ӏедал хийцадала дуьллалц лаьтта ма буй вай, дай царна дуьхьал, гӀазкхаш дуьхьал. ТӀаккха раз нах цигахь краснодарш боху Ӏедале, якобы цхьа миска нах, короче говоря, хӀу оцу наха, цхьа большевикиш миска нах, цхьа хьийзош хила берш, якобы уьш меттах болий, цигахь Ӏедал хийцало, тӀаккха сразу вайна хьабохкий шайн посланцаш хьабохкийти, о, Ӏедал хийцадала шуна, шуьга шайн латташ лардойтур ду шуна, шайн Ӏедал лардойтур ду шуна, шариатский судиш хир ду шуна, шадерг хир ду шуна бохуш, обещать дина тӀаккха краснойчара вайна. Типа, поддержать де, краснонаш поддержать бе, Ӏедал хийцалур ду шуна, автоматически маьршо хир ю аьлла. Очередной наиб еш хилла уьш вайна, короче. ТӀаккха, видать, цхьаболчу вайчарна юкъе тоже поддержать йина, цаьрга хьабойла, оцу белочарна, короче, тоьх, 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 и беланаш хӀаллакбо, тӀаккха гӀазкхи Ӏедал догӀу вайна тӀаккха. ТӀаккха оцу царскичарна дуьхьал лийча биснарш, тӀаккха краснонаш царна тӀехь болу, царах обаргаш болу лаьмнашка хьалаваккха и маьрша нах. Ю раз красно, хӀа, красно, ладно, ила-била хьадеана даьллара Ӏедал, короче, раз красно, красно коммунизм дӀахӀутту. Вайга, вай бен еш дуьхьало яц, вай бохуш хӀума дац, вай уже гӀелделла, вай Ӏад Ӏаш ду. ТӀаккха юха Ӏад Ӏаш хилчи, короче говоря, коллективизация еза, хӀун яьннага еза, колхоз, совхоз дӀахӀотто еза, массерчул лахьдина герш деза новкъара, хӀун яьнна, мун яьнна, юха цхьа тӀулг буьтти, массаьргара герш хьалахь до. Юха шайн цхьа тӀом болу цара цигахь, эццехь моментом воспользоваться, юха а бехкина доцуш, юха а вай даппина цхьана дийнахь вагонаш тӀе хьала дохий, цӀера арадоху. ХӀа, арадехий цигахь кара хан яьккхи, илла-билла цхьа Делан пурбанца царна, цхьа Делан къинхетамца царна хьан цӀа зановой. Окей, юха цхьа перетрубацеш ю кхера, короче, Ӏедал дӀакъуьйсу, хьакъуьйсу спустя там 70 лет, Ӏедал хийца гӀерташ бохуш рассинехь. ХӀа, короче говоря, всё, кхин Советский Союз яц, демократия ю, массарна свободу ю, берите независимости столько, сколько хотите, берите независимости, боху вайга. Ой, и аьлча тӀаккха хьан муха ца оьцу аьлла, вай къоман юха рассинехь къам гӀатта гӀерта, дика ду, тхан тӀаккха независимость ю, тхан тхайн пачхьалкх, тхуна тхайн гӀиллакхехь, тхан Ӏедалехь Ӏийла лаьа, даха лаьа, тхайн конституци еза, маьршо еза, Дела реза хуьлда шуна, Ельцин, спасибо, туда-сюда, аьлла, хаза маьрша независимость хьан ма эцна? ТӀаккха юха аша и хьан хӀунда эцна аьлла, юха вай бехке дина, юха теттана хьан баьхкина, вай охьахӀаллакди цара. Суна цигахь вай бехк гам ца го, мел вай бу бехчи. Вай хӀунда бу, тӀаккха юха вай цӀера даьхкичул тӀаьхьа цара и йина йолу заводаш, цара и более-менее хӀоттийна йолу и цивилизаци вай расчёт йолуш хӀоттийна ма яц иза. Вай догӀур ду аьлла хӀоттийна. Шайна хаза охьаховша уьш, хаза гӀала йи цара шайна, Красном Молго нефть качать деш, хаза нехан сан продвинутый, индустриально развитый город хӀоттий цара шайна, вай проектехь ма дац цигахь. ХӀа, тӀаккха рассинехь вай дуьхьало йина, ваьш маршо езий, ваьш маьрша Ӏе хуур ду, дӀагайти вай иза, важи, тӀаккха и гайча вай охьа а этта, хӀинца цхьаьний да ховш ду-кх вай, ладно, илла-билла тоьлла белла хӀара гӀазкхи, цхьаьний да ховш вай, всё, в одной стране живём. Юха вай проектехь вайн маьждигаш деш ма бу уьш. Вай цигахь проектехь ма дац, на нас не рассчитано у них ничего. И аьлла хета-кх суна, бехк ма билла аш, вахвала. Баркалла, Дела реза хуьлда, Барментали, дан ма-дарра дийцира хьинца, и эцу нахана со муха кхетий, дийцарехь, аларехь, хӀинца эцу нахана, вай всё равно веш государство яц, и вайна тешнабехк бина, вай доьхкина болу нах буй, царна тахана веш государство юш хӀума далхьари, вай уьш тинут бийр бара, иштта, цхьа агӀо йийр яра цигахь. Ну, факт другой, тахана вайгахь, тахана дӀахьуш болу болх, и ма бу вайгахь, и дӀабаьккхаш ма бац вайгара пока, дӀабаьккхина ма бац. И нах бовзийтар, цара лелийна долу хӀума довзийтар, иза эти-вети лело тӀедиллина дац вайна иза. Ду аьлла хета суна, вешан нахана хьалха жоьпехь ду аьлла а хета суна, тӀаккха иза доккха хӀума ду аьлла а хета суна. И нах бовзийтар хӀинца Халиевс лелош дерг, вай Пхьармат волу йилош дерг а дац, вукхо дуьйцуш дерг, ахь дуьйцуш дерг, ас дуьйцуш дерг, и вай дийца тӀедиллина дац вайн тахана и нах, вешан нахана бовзийта, эца наха лелош дерг а, и ша ерг и архиваш собирать яр, и документально, недокументально, и ша дерг и дац, и каждый день дӀагайта безаш и нах бац, уьш вай бу бохуш болу мостагӀий бу уьш, вай нохчийн мотт буьйцуш, вай доьхкина нах бу уьш. И гӀазкхий вайна, суна ца хаьа, и дац, соьга хаьттича бах ас, дац, суна муха го и картина, до 96-го года дац, и бохуш хьавогӀуш ву со, и седьмой год, и со ваьллачу дуьйна дӀа баха а ву со, дац, вай дохка ца деллехь, и гӀазкхий вайна чу бахка баьхьар бацара. И гӀазкхий вайна тӀе цхьанне агӀо дац, цхьа хӀума вай ваьш дохкадалар бахьана, вайгара хӀума далийтар бахьана долуш, вай ду и допустить динарг, и нохчийн мотт буьйцуш болу и нах бац, эца гӀазкхаша бохкабелла хилла болу. Уьш бу уьш тӀаккха, бу бохуш болу мостагӀий, уьш ца хуьлу вай? А? Вайна хаьа вешан и гӀазкхий, муьжгий, уьш мостагӀий буй хаьа, ну хӀорш ма бу уьш, дац, вай мохк бухкуш берш а, вай духкуш берш а, вайна тӀехь хӀуъа лело мегар ду шайна, гӀазкхи шел, гӀазкхичо шега дӀавалалара боьха хӀума дел аьлча дац, и боьха хӀума дина а ца Ӏаш, иттоза боьха хӀума дан ма гӀерта иза дац, хӀунда аьлча цунна хьалха адам хила гӀерташ. А со, шен лулахо, шен накъост, со вахьа а таӀийна, со вохка а воьхкина, результат де гӀерташ ма ву и тахана иза гӀазкхичунна хьалха. ТӀаккха уьш бац вай мостагӀий, тӀаккха уьш бийца беза вай, гайта деза, и кхин дац вай керахь, хӀума а дац вай тахана. Ну, факт, иза-м ду вай керахь, тӀаккха хаийта йиш ма ю вай иза. ДӀо Евросоюзина, Западина, Азина, вешан нахана, гӀазкхишна, муьжгишна хаийта йиш яц вай. И предательш, эс Путинс ма-аллара дац, самый хьуна ца везаш верг мила ву, предатель ца везаш бара, и предательш тхуна а ца беза дац. ТӀаккха и ала йиш йолуш ма ду вай, гайта йиш йолуш ма ду вай тахана эцу тӀехь, хӀокху чохь беш болу болх суна-м онда болх хета иза, суна-м хета и, доккха хӀума хета суна, и нах бовзийтар дац, и вай бу бохуш болу мостагӀий бу-кх уьш. А вуьшшан вайн вешан мостагӀий буй хууш, 400 шо дӀадели вай. А хӀорш вай чуьра мостагӀий буй, уьш уггар опасный болу и нах бовзийта беза уьш. Хаийта деза нахана уьш муьлш ю, хӀун ю, ради чего лелаш бу, цара хӀун дина, селхана хӀун динера, томара хӀун динера, дика ду-кх хӀокху чохь уьш буьйцуша, и хоуьйтуша, эцу тӀехь молодёжь болх беш ю, царна хаа а хаьа, халиф санна, шорта бу кӀентий, и архиваш гулъеш, чукхуьйсуша, юха-юха гойтуша дац, царна дика а хаьа и болх бан. Суна иштта го-кх иштта, дика болх беш бу аьлла хета суна, хӀокху чохь берш дац. Дела реза хуьлийла массарна.